Caan ṭha caan duh nung petu Pathian min thangṭha ko seh. Bawipa ṭha na ruknak in zong tam tein kan rak phan kho i. Cawn phunphai hi cu har ca har pah. I vei ah tu zong hi vei ah cawn phun hi cu ka chim bantukin thluak in ruah haumi si tikah khan Thinlung thinlung a cawmkengtu thazaang peknak preaching deuh hi kan tlaihchan i cawnnak belte cu voi ah mi tlawm deuh nih hin voi ah van ngeih tawn deuh si. Sihmanhsehlaw zumtu kan nun ah a pahnih tein a ṭhan haumi ka si. Jesuh Khrih nih nawlbia ngan bik a kan pekmi cu Bawipa na Pathian cu na lungthin, na ruahnak, na thazaang dihlak na dawt lai ti si tikah khan kan, lun, kan lungthin zongah kan duh bikmi kha Pathian, kan dawt bikmi Pathian a si awk si. Kan ruahnak a timi mind timi khi khi zong khi si pian cun kan ngeihchiah thilri chaw le va zong in Bawipa kha dawt bik ding a si ti khi si le fiang tein kan thei ko na tein Laimi hi kan ruahnak cun Pathian hi dawt kan i tim tuk lo mi ka lawhter. Kan ngeihchiah zong khi si tuk lo kan lungthin cu kan dawt ngai ko, kan duh bak. Pathian kan duh, kan lungthin cun duh, sihmanhsehlaw kan thluak cun ve dawt khan tim tuk lo e. Kha caah khan kan nih Khrihfabu zong he si khawh chungin thazaang la tu si ti kha van chim ka duh. HVM lo ngah rih lo, PowerPoint ngah rih lo. Le tuchun kan zoh dingmi nizan kan zoh dingmi kan zoh manh lomi tlawmpal kan van zoh lai i thlarau laksawng kong kha kan hun lut kho lai natein kan caan nih hin atu lamkaltu cucun khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak le holh theih lo timi kong kha tam ka hon chim lai nate khan tam tuk cun ka chim manh lai ka zum lo a ruang cu caan um lo caah khan cucaah biahalnak tu ah khan na tam deuh hal te u law zanlei pali in panga le cheu tiang biahalnak tu ah khan tam deuh kan chim te hnga. Cucun ka chim bantukin siazel zong kha tampi in i kong ah chim kho ding si khan amah zong khan tampi van ka bawmh khawh te hnga ti kha hon chim ka duh. Le nizan kan zohmi ka cu kan hon review ti lo ruang cu kan caan um tuk lo caah khan kan hon nizan kan hon maknak tu khan kan hon peh ko lai. Nizan kan zohmi cu Thiang Thlarau kha biakam hlun ah rian a ṭuannak kha kan hon zohmi si. Biakam hlun i rianṭuannak pawl Pa Fa Thiang Thlarau an pathum tein serhram thawkka in dongh tiang rianṭuan ṭimi an sinak le Thiang Thlarau Pathian hrimhrim zong biakam hlun ah rian a rak ṭuannak kha nizan i kan kan zohmi cu si. Le cucun biakam thar ah khan kan hun kal i pakhatnak Jesuh Khrih cung i rianṭuannak kan zoh le atu tangmi pali panga kha tuchun ah kan hun zoh chap lai i kha kan lim hnu a dang kan hun peh te lai. Le Jesuh Khrih sinah Thiang Thlarau rianṭuannak ka ti tikah khan amah Jesuh Khrih hrimhrim zong kha Thiang Thlarau nih ṭhawnnak a pekmi in Thiang Thlarau nih a umpinak rianṭuan ti kha kan i chinchiah in ka duh ngaimi si. A ruang cu Jesuh Khrih kha Pathian a si caah a Pathian sinak kha a duh paoh in hman ti kha kan ruah sual nakhnga lo maw? Pathian tling sinak kha hmang Pathian a sinak a tuah khawhmi kha hmang bak loin Thiang Thlarau ṭhawnnak tu in rian a ṭuan maw? Zeizong vialte tukforhnak dia zong kha Thiang Thlarau ṭhawnnak in a teimi si. Amah Pathian sinak in a teimi si lo maw? Thiang Thlarau ṭhawnnak tu in a teimi si. Cu nih cun Jesuh Khrih minung tling a si natein Thiang Thlarau ṭhawnnak bochannak in kha vialte a tei caah cucu kanmah ca zongah i zohchun dingmi a kan chiahpiakmi a si ti kha nizan zong i kan hon zohmi cu a si. I a ngakchit lio in tipil innak in cucun rianṭuannak in Jesuh Khrih sinah Thiang Thlarau kha mak taktak in a cawlcang i a tuahmi vialte kha Thiang Thlarau ṭhawnnak in a tuah dihmi a si ti kha chim ka duh. Le mak tiang khan zan kan chimmi si i ve hika zon hrang kan van chim khan van vei tau sih law thinghmui thinghmui a thianter hna, a damter hna. Cun Nain khua minu nuhmeinu fapa zong Thiang Thlarau ṭhawnnak in a thawhter. Cun minu nih minu nih Jesuh Khrih kha a puan ki tongh tikah Jesuh Khrih nih ziah hodah a ka tawng tiah a hon ti. A zultu vialte mah vialte kan in zualmi hodah a ka tawng ti cu tiah an ti tikah si lo, ka chungin ṭhawnnak a chuah ka theih tiah a timi kha Thiang Thlarau ṭhawnnak kha a chungin a chuak i khanu thichuak minu a damter kha a si. Cu lawng si loin kha Thiang Thlarau ṭhawnnak kha a zultu minung 12 zong a pek hna tikah khati khan rian an ṭuan. Cucun khuachia a ṭhawl tik zongah khan Thiang Thlarau ṭhawnnak in a ṭhawlmi a si. Khaka zawn ah Pathian kutdong timi biafang hmanmi te khan zan zong kan han zohmi kha si. Cu Pathian kutdong kan timi cu Biakam Hlun i Moses nih Pathian Thiang Thlarau ṭhawnnak in kha vialte a hon tuahmi Pharaoh le a mithi milang hna sinah a langhtermi kha a si. Cu ahcun amah Pharaoh mithi milang hrimhrim nih hi pa nih hin Pathian ṭhawnnak in hi thil hi a tuahmi an si tiah a timi kha a si. Cu ruangah Jesuh Khrih zong nih kha Thiang Thlarau ṭhawnnak bakin khuachia a ṭhawl komi kha Beelzebul an puh cah khan Thiang Thlarau kha a volhpamh tiah a ti hna maw? Amah an ka volhpamh ti lo kha aw. Thiang Thlarau volhpamh. Thiang Thlarau volhpamh zei ruangah Thiang Thlarau ṭhawnnak in a tuahmi rian kha khuachia ṭhawnnak an puh tikah Thiang Thlarau volhpamh, Thiang Thlarau ralchanh in biachim tiah a tinak zong kha a si. Cucun culawng si lo Jesuh Khrih a thawh ṭhannak kongkau zongah hin Rom dal 11 kha van kau ta usih law Rom dal 11nak ah khan Rom dal 8 cang 11nak. Kha kan hmu dih maw? Kan hmuh van rel tu a si. Jesuh kha thihnak in a thotu Pathian Thlarau cu nan chungah a um ahcun Khrih cu thihnak in a thawhtertu Pathian nih khan a Thlarau cu nan chungah a umter caah nannih zong thih hmangmi nan pum kha nunnak an pekpiak ve hna lai. Le Jesuh kha thihnak in a thotu Pathian Thlarau, Thiang Thlarau ṭhawnnak in Jesuh Khrih hrimhrim zong kha thawh a si ti kha hmuh khawh a si. Amah tu cu hmundang hmundang zongah Jesuh Khrih nih amah tein thihnak in a thawhter ṭhannak le cun Pa Pathian i thawhter ṭhannak kha hmuh khawh a si fawn caah khan Jesuh Khrih a thih i a thawh ṭhannak hrimhrim zongah hin amah Jesuh Khrih cucun amah Pa Pathian cun Pathian Thiang Thlarau tiah timi Thiang Thlarau ṭhawnnak hrimhrim zong hin thawhtermi a si. Cucaah Jesuh Khrih thih thawh ṭhannak hrim zong kha Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin a si ti kha ti si. Kha mah kha vial kha seh law Jesuh Khrih nunnak hi Thiang Thlarau a rianṭuannak zahan zan zongah thawngṭha kan chim cang i Johan thawngṭha 14 dal ruk chung i cu Thiang Thlarau cu Jesuh Khrih sin i a cawlcangmi Thiang Thlarau cu Jesuh Khrih sin lawngah um a um rih caah hi Thiang Thlarau kha zumtu kan sinah um khawh nakhnga ding caah cun amah Jesuh Khrih kha a thi i thihnak a thawh ṭhan i Pa orhlei kam ah Pa Pathian sin i a kan halpiak dingmi le cun Pa Pathian nih kanmah zumtu vialte kha laksawng ah a hon kan pekmi Thiang Thlarau kha si. Cucu kan chung hrimhrim ah um dingin le cu Thiang Thlarau cu zumtu kan sinak hmelchunhnak tazeih ah pek kan sinak kha a si. Le Thiang Thlarau nih dah rian a ṭuan ṭhan ti ahcun Johan thawngṭha dal thum caang ruknak kha van kau ṭhan ta usih law Biakam Thar i zumtu hna sin i Thiang Thlarau rianṭuannak tiah ka ti lai i Johan thawngṭha dal thum caang ruknak kha van kau tuah usih law Jesuh Khrih le Nikodemu an i ruahnak kha a si. Thiang Thlarau nih rian a ṭuannak he pehtlai in pahnihnak kan hun zohmi cu Thiang Thlarau nih hrin ṭhannak a kan pek ti a si lai mu. Thiang Thlarau nih hrin ṭhannak a kan pek ti kha si lai. Le Johan thawngṭha dal thum caang ruk kha van rel tuah hna usih. Pumsa lei in ti ahcun mi cu a nu le a pa chungin a chuakmi a si. Sihmanhsehlaw thlarau hrin si awkah cun thlarau in a chuakmi a si awk a si. Kha hika zawn ah hin Jesuh Khrih le Nikodemu bia an i ruahnak in Jesuh Khrih nih a chimmi bia a si. Hrin ṭhannak tiah kan timi regeneration, hrin ṭhannak. Tisa nih a hrinmi cu tisa mi an si tiah a ti tikah khan zei khi dah a chim duh? Nangmah le keimah hi kan si ko maw? Ka nu le ka pa nih a kan neih, na nu le na pa nih an neih ve hna. Cucu hi tisa mi hi si. Cucu Thiang Thlarau hrin ṭhannak a nei lomi paoh cu kha tisa khan an thi lai zungzal. Thihnak cu thih hnihnak ah a kal dingmi an si. Cucu hi tisa hi si ko. Cucu kan nu le kan pa nih a kan hrin maw? Pahnihnak hi cu he a van i lomi Jesuh Khrih nih tahchunhnak a van lak piakmi cu Thlarau in hrinmi si ding si ahcun thlarau nu le pa na neih hau ti ka si ko. Maw hika vawlei cungah i kawl viar si law mi pakhat na hmuhmi paohpaoh he a nu le pa na hmuh lo zongah automatic in na theih dingmi cu hi pa hi a nu le pa nih hrinmi si ti kha kan theih dih maw? Pa ti ai tel, nu, nu ti ai tel, cu hnu lawngah hi pa hi rak chuak kho ti kha kan i thei dih. Cu ve bantukin thlarau in hrinmi sinak han cun thlarau nu le pa neih ve hau ti kha a chim duhmi si. Le hi zawn te ah hin khamhnak kong an chim kan chim tik zongah a dotdot tein kan chim tikah khin thlarau in hrin ṭhan na si a herh tiah Jesuh Khrih nih a timi khi aho paoh nangmah le keimah zong kan nu le kan pa nih an rak kan ngeih hlan ah an rak kan hrin hlan ah hin hrin timi fang van hmang ta ko ning law a cheu kan cun hrin ti hmang hlah u tiah kan ti. A ruang cu hrin timi cu saram ca lawng ah hmanmi si tiah kan ti la holh thiammi nih mu tha ding kan fiannak kan ca hrin ti van hmang ta ko si lo. Kan nu le ka pa nih, na nu le na pa nih an kan hrin, an kan hrin tikah ahohmanh nih kan nu pawchung i kan um lio hohmanh kan i thei lo. Hrin kan si tiang hmanh kan i thei lo te ko sih. Anmah pahnih an rak i tonnak thawng lawng in hrinmi kan si. Kanmah tein hrin kan si tiangah kan tuahmi zeihmanh um lo. Thazaang kan chuahmi zong um lo, kan i theihmi zong um lo, kan i tinhmi zong um lo, kan ruahmi zong um lo. Anmah pahnih lungtho tein dawtnak bia an chim hnuah, ṭhitumnak an tuah hnuah Bawipa in thlua chuah hna i cu kan nu le kan pa le hna hmangin hrinmi kan si. Kha hmanthlak kha Jesuh Khrih nih Nikodemu zong a lakpiak i cu ve bantukin thlarau lei in hrinmi si ahcun thlarau nih hrin na herh tiah ti tikah khan hei tuak ko u law cu Thiang Thlarau nunnak petu thlarau nih khan nangmah le keimah zong hi fa dirhmun ah kan hrin ha. Cucaah cu nih a fianter komi cu hrin ṭhannak timi hi mah tein kan tuah khawhmi a si lo zia le maw hrin ṭhan kan si tikah hin amah Thiang Thlarau nih a duh tikah amah nih a kan hrin lawnglawng ah khan thlarau in hrinmi kan si khawhmi kha si. Curuangah Nikodemu zong a khuaruah a har tuknak kha si. Le kha zawn te kha kan fian a si si ahcun hrin ṭhannak tiah kan timi thlarau nih taksa zongah nu le pa kan neih bantukin thlarau zongah hrin ṭhanmi kan sinak cun Thiang Thlarau hrimhrim kha nu le pa dirhmun in a kan hringtu si hau. Cucu thlitu bantuk i tahchunh i amah duh amah duh tik paoh in amah duh ning paoh in rian a ṭuanmi tiah timi kha Thiang Thlarau nih hrin ṭhanmi sinak ngan cun amah thlarau nih hrinmi kan si a hau. Le cu ruangah hrin ṭhan mi si khawhnak in caah i hnek khawh zong kan si lo maw? Keimah nih biakhiahnak ka tuah ti zong khi a ngah lo. Cu ruangah cun zumtu pakhat zumtu kan hun si tikah kanmah duh thimnak theng si loin Thiang Thlarau nih a hun kan hrin ṭhan ṭhan ca tu a si. Cu ruangah zumtu sangmi nih zumtu a si rih lo hna cung zongah lungsau a hauhnak khi si. Khi ruang khin za le hla 168, 86 ma si khi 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 hla khi ka uar tuk tiah ka ti peng ka si. Zeitik thlarau nih misual lung a thlen ka hngal lo maw? Bible nih Jesuh kong a chim, zumhnak lung a ka pek tiah timi khi zeitikah thlarau nih kan thinlung a thlen kan hngal lo cu. Zeidah i law zeitikah kan chuak kan hngalh lo bantuk te khi si maw? Kha bantuk in thlarau nih lungthlennak a kan pek ko. A kan pek. Cucu thlarau i hrin ṭhanmi, thlarau i hrin ṭhanmi sinak hnga ding caah cun, oh, sorry, thlarau fa si khawhnak hnga ding caah cun thlarau nih hrin ṭhanmi chunglei i Pathian he ai ṭhen cangmi kan thlarau a thi cangmi kha thlarau nih regenerate timi cu nu a nunter ṭhan a hau maw? A nunter ṭhan a hau. Cu a nunter hnu lawnglawng ah cun aw tiah misual kan si hna kan hun i hngal cio i maw? Pathian khamhnak vel, cucun thiamcohmi kan sinak, Jesuh Khrih chung i Bawipa nih a kan kamhmi thluachuah vialte kha kan hon hngalh cio a si. Cu ruangah a pakhatnak dot cu thlarau in hrinmi si kan hau ti si. Cucu thlarau nih rianṭuannak bak si. Ahohmanh nih kan tuah khawhmi zong si lo. Khate kha a biapi taktakmi a dot pakhatnak kan kan lonh tawn rua tiah ka ruahmi maw? A dot pakhatnak ah Thiang Thlarau nih kan chung i a thimi thlarau kha nunnak a hon pek ta i cu hnu lawnglawng ah cun misual kan si kan hon hngal i zumhnak kan hon timi zumhnak le misual kan si kan hngalh le zumhnak khi a cheu kan sa kal ti ti an ti maw? Tu repentance kan timi le faith kan timi, sual ngaihchihnak kan timi le zumhnak kan timi khi kha nunternak hi regeneration thlarau nih hrinmi kan hun si hnu lawnglawng ah sual ngaihchihnak le zumhnak khi kan hun theih cio khi a si. Kan zumh ruangah khamh kan si. Sihmanhsehlaw cu kan zumh khawhnak lung lila zong cu amah Pathian nih a kan pek. No? Kan thlarau kha a thimi kha a van ṭhanter, a van ṭhanghter, no? A van nunter ṭhan hnu ceu lawnglawng ah khan, aw, misual pei maw ka si hi timi Jesuh Khrih pei maw ka khamhnak caah zumh le bochan zumh senior nih a kan cawnpiakmi bochan zumh a hauh hi ti kha kan hun fian ceu khi si. Titus 3 5 paruk kha van kau ta si law fiang chinchin a van ṭialmi um i. Titus 3 panga in paruknak kha kan hmuh ahcun kan van rel ti tuah hna usih. Cu a kan khamhnak cu hrinṭhannak ti thawng le Thiang Thlarau nih mi tharter khawhnak a ngeihmi ṭhawnnak thawngin a si. Jesuh Khrih kan khamhtu thawngin Pathian nih Thiang Thlarau cu tampi in a kan toih i cucaah a vel ruangah Pathian he cun kan i rem i kan i ruahchanmi zungzal nunnak kha kan hmu ti si. Ka zawn te regeneration ka timi te anak te ka van ṭialmi te khi thlarau nih hrin ṭhannak maw tharchuahnak tiah kan timi cu Pathian nih a dinnak le a zaangfahnak thawngin ka cun Bible ca i tampi nak kan toih tiah timi hi tu Pentecost ni maw thlarau a toih in toih kan sinak ding kong biakam hlun ahcun pek lak piak pek lak piak pek lak piak a si i thlarau kha zumtu hna nunnak ah a zungzal in pek si lo maw pek camcin a si lo sihmanhsehlaw Pentecost ni atun zong ah tlawmpal kan chim te lai i kha a kan toih mi khon kha thlarau nih khan khi regeneration kan timi hika Lai Bible ca nih a von ṭialmi a tling pah ngai ko tiah ka ruahmi cu a kan khamhnak cu hrinṭhannak ti thawng le mi tharter khawhnak timi te kha maw hrinṭhannak le mi tharter khawhnak tiah ka timi cu Thiang Thlarau nih kan i hngalh lo karah te ko seh maw hi kan thlarau thlarau lei a thimi kan si lio ah khan chung lei in cu Thiang Thlarau nih hrinṭhannak le mi tharternak khan rianṭuan a thawk hmasat bik. Cu zan i ka chimmi Thiang Thlarau rianṭuannak cu a thli thup te rianṭuannak le a thawk tiah ka timi kha Jesuh Khrih Mary pawchung i a hun sem lio te zongah khan Thiang Thlarau nih Mary kha a hun tuam i cu thawng te cun Jesuh Khrih kha vai ah pa nei loin mu thlarau ṭhawnnak in Jesuh Khrih kha a hun chuakmi ka si. Cu ve bantukin nangmah le keimah zong thlarau lei mithi kan si lio ah khan chunglei te ah Thiang Thlarau nih khan kha a thimi kan thlarau kha a hon nunter, a hon hrin ṭhan, a hon hrin ṭhan, sile a hon thar chuah ṭhan. Cu hnu ceu lawnglawng ah cun zumhnak, sual ngaihchihnak timi ah khan kan hon luhmi kha a si. Curuangah zumtu hna kan nunnak ah hmasa bik Thiang Thlarau rianṭuannak cu a thimi kan thlarau kha a nunter ṭhan, a nunter ṭhan asilosile hrin ṭhannak a kan pek ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi si. Cun pahnihnak ah Jesuh Khrih nih Johan Thawngṭha dal 14 chung i chimmi, dal 16 chung i chimmi kha van kau ta rih sih law, Johan Thawngṭha 16 ah khan va kir rih sih law. Johan Thawngṭha dal 16 caang 8 in caang 11nak tiang kha kan hun rel lai i. Johan Thawngṭha dal 16 caang 8 in caang 11nak tiang kan hmuh ahcun rel ti hna sih. A rat tikah vawleicung mi kha sualnak an ruahning le zeidah a ding ti an ruahning le Pathian nih bia a kan ceih lai ti an ruahning i an palhnak kha fiang tein a hngalhter hna lai. Keimah an ka zumh lo caah hin sualnak kongah an palh. Cun kei cu ka Pa sinah ka kal lai i nan ka hmuh ti lai lo caah hin zeidah a ding timi kong kha an palh. Cun hi vawlei uktu pa hi a bia ceih a si cang caah hin biaceihnak kongah an palh. Ha phundang chim ahcun sual hi sual a si timi kan hun fian khawhnak hnga ding caah khan Jesuh Khrih nih Thiang Thlarau kha hun thlah lai tiah a ti. Sual hi sual a si timi le dinnak hi hi si Jesuh Khrih Jesuh Khrih dinnak lawnglawng hi dinnak taktak a si maw? Jesuh Khrih dinnak hrawmter kan si lo ahcun Pathian hmai ah zeitik hmanh ah miding kan si kho lai lo timi kha vawlei mi nih cun dinnak timi kha thil ṭha tuahnak zong a tah a tah men ko lai e. Sihmanhsehlaw mah kha a palh timi an fian khawh nakhnga ding caah khan Thiang Thlarau kha thlah hna lai ti kha si ko. Cucu Thiang Thlarau rianṭuannak si. Curuangah kanmah dinnak si loin Khrih dinnak thawngin Pathian nih thiam a kan coh i Jesuh Khrih dinnak thawng lawnglawng in kannih cu Pathian hmai ah a dir kho dingmi kan si zia le vancung pennak kan luh dingmi a si zia kha Thiang Thlarau a hon rat hnu lawnglawng ah mah kha vawlei kha a bia a ti lai sualnak kha sual a si dinnak kha din a si timi kha a kan hngalhter lai tiah a ti. Cucu Thiang Thlarau rianṭuannak. Curuangah Thiang Thlarau rianṭuannak dah ti lo cun misual pei maw ka si ti zong i hngalh khawh a si lo cu. Curuangah tuni a rami zong misual ka si ti nai hngalh khawh taktak ahcun thluak lawng si lo e na nunnak tak hrim in oh misual pei maw ka si hi Pathian hmai ah Bawipa nih bia a ka ceih tikah zeiti hmanh ka si khawh ṭung lo. Ziah ka tuahsernak in ka si lo hmanh ah ka thuak in ka thinlung in ka hmur ka ka in misual taktak pei maw ka si hi ti na van i hngalh khawh taktak nak hi na lung a fim ruang ah si lo maw na lung a fim ruang ah si lo Thiang Thlarau nih nan chungah rian ṭuan caah a si. Thiang Thlarau nih an hngalhtermi si. Cu ve bantukin keimah din ṭhatnak pakhat hmanh si loin Jesuh Khrih dinnak taktak lawng pei maw Pathian nih a cohlan khawhmi dinnak si hi ti zong na van fian khawhmi zong kha Thiang Thlarau rianṭuannak thotho si ai. Cu cuti kan hngalh khawhnak hnga ding caah cun Jesuh Khrih nih hi vawlei cungah khan Thiang Thlarau kha Pa sinin a kan halpiak i a kan thlahpiakmi kha a si. Curuangah lamkaltu 237 ah Peter nih thawngṭha a chimmi an ngeih tikah an thinlung kha a hriah an hon hriah ciammam hna i ti. Kha Judah miphun miding mifel tiah i ruat miphun pawl kha Peter nih thawngṭha a hon chim tikah an thinlung kha hriah hna i cuti si ahcun zeidah kan tuah hauh ne lai tiah bia an hal hna e tiah timi kha maw Pathian dinnak lawnglawng pei ma dinnak si hi Moses phungbia zulh dinnak tling hmuh khawh si lo hi te ti an hun fian maw an pupa hna zumhnak kha cu Pathian hmai ah dotla si lo zia kha hi Peter te pawl nih thawngṭha an chimmi hna hi nanmah kanmah bantukin zuding sa ei le maw mifir fei tia khan si lo cu maw miding mifel tiah Moses phungbia a zulmi pawl khan si ko cu Sihmanhsehlaw thawngṭha an chimmi Jesuh Khrih a thihnak a thawhṭhannak maw Pathian nih chiti thuhmi pa a sinak an pu David sin chimmi kha Jesuh Khrih a hun tlinnak le cu pa cu tlangbawi hna le phungbia cawnpiaktu hna le biaknak lei upa hna le Rom ralkap hna nih an thahmi asinain Pathian nih a thawhter ṭhannak kong kha thawngṭha an hun chimh tikah an thinlung kha hriah an hriah hna ti cu. Hi ruangah Thiang Thlarau nih an thinlung ah rian a ṭuan tikah khan aw tu kan dirhmun cu a si kho lo hi te ti kha an hun fiang cio i cu ruangah cuti si kun ahcun zeidah kan tuah a hauh ne lai tiah an hun leh i Peter nih ti kha nan sual in ngaichih u law nan sual in ngaihchihnak kha tipil innak in langhter u tiah an hun ti khawhnak hna kha a si. Pathumnak Thiang Thlarau nih zeitindah zumtu nunnak rian ṭuan ṭhan ti cun nifatin te a kan thianhhlimhnak in maw thianhhlimhnak in a kan thianhhlimh maw pakhatnak cu a kan nunter kan thlarau thimi kan nunter pahnihnak cu sual kha sual sual kha sual a si tiah kan hngalhter Khrih dinnak lawnglawng hi dinnak si ti kha kan hngalhter a pathumnak cu Khrih muisam lo chin lengmang dingin maw kan sual a thianhtu ah Bawipa nih a hon thlahmi si fawn. Sual thianhtu, sual thianh rianṭuannak. Mathai dal thum caang 11 kha kan hon rel ṭhan tuah hna lai i. Cucun Mathai dal thum caang 11 kan rel khawh khan Malakhi khi kan hei rel ṭhan ta te hna lai. Matthai dal thum caang 11nak ah ha kan hmuh cun kan rel ṭi tuah hna lai. Nan sualnak nan i ngaichih cang ti hngalhnak ah kei nih cun thli in tipilnak kan pek hna. Sihmanhsehlaw ka hnu in a ra lai ding pa nih cun Thiang Thlarau le mei in tipilnak an pek hna lai. Tiang si ko seh. Thiang Thlarau le mei in tipilnak pek hna lai. Johan nih le Johan cakuat ah Johan thawngṭha le Jesuh Khrih nih Nikodemu kha ti le thlarau in hrin ṭhan a si herh ti si mu. Ti le thlarau kha hmunkhat ah a chim ṭi. Hika cun Matthai Johan tipil petu Johan nih cun kei nih cun ti in tipilnak kan pek hna sihmanhsehlaw kan hnu rami pa Khrih nih cun Thiang Thlarau le mei in tipilnak an pek ṭhan hna lai tiah a ti. Phundang chim ahcun kei tipilnak kan pek hna cu ti si. Tipilnak kan peknak hna kan hmanmi cu ti si ti. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih cun ti a hmang la lo ti. Ti can ai ah zeidah hman lai ti? Mei le Thiang Thlarau si lo maw? Cucaah Thiang Thlarau tipil innak tiah kan timi khi mi cheukhat nih Thiang Thlarau nih khin tipil innak a kan pek rua tiah kan ruah cu. A si lo. Jesuh Khrih nih khan Thiang Thlarau chungah tipil a kan pek bia tu khi si. Cu Thiang Thlarau cu nunnak petu, thianhhlimhtu. Ti nih hmelchunhnak a ngeihmi cu thianhhlimhnak si mu. I kholhnak caah ti kan hman, kan thiannak caah ti kan hman bantuk khin Thiang Thlarau nih kan sual le kan thianhnak hnga ding caah khan Thiang Thlarau ti zong ka hman a si pinah thianhnak ah zeidah hmelchunhnak a ngei rihmi um ti cun ti lawng si lo mei si ṭhan. Mei. Za Malakhi pathum pahnih pathum khi van kau hmanh si law Malakhi cu Mathai a hnu tiah khan van si ko lai caah khan Malakhi dal thum caang hnih in caang thumnak ah khan kha Malakhi dal thum caang hnih in caang thumnak kan hmuh cun van rel oh caang caang oh sako seh caang hnih caang thum kan hmuh cun rel ti tu hna sih. Aho nih dah a rat ni cu an in khawh lai? A hung langh tikah ahodah fek tein a dir kho hna lai? Amah cu thianhtu somei bantuk a si, thil sutu chatpiat bantuk a si. A ṭhu lai i ngun an thianh bantukin a thianh hna lai. Levi mi kha a thianh hna lai i ngun le sui an ṭawl hna bantukin a ṭawl hna lai i cucaah Bawipa sin i laksawng a rak putu dingah khan an i tlak lai. Chatpiat hika zawn i Laica a kan lehpiakmi sahpiat te bantuk chatpiat bantuk a si. Thil sutu chatpiat bantuk a si. A cungah ahodah a cungah amah cu thianhtu somei bantuk a si. Mei thir sui ngun timi a thianhnak han za mei hman a si bantuk khin. Jesuh Khrih nih a mithiang hna a hon kan thianh te nakhnga ding caah hin Thiang Thlarau le mei ti tikah khin hmunkhat ah a hman ṭimi si. Thiang Thlarau nih tu chimnak kan kan ti lo Thiang Thlarau nih hmelchunhnak neihmi tampi um ti kha mu ṭhuro in siseh cun chiti kan timi mu oil chiti olive chiti i thuhnak siseh cun ti thianhhlimhnak cun mei ti bantuk zong khi Thiang Thlarau hmelchunhnak kha a langhter lengmang mi si. Donghnak bik ah Peter kuat khat pasarihnak khi van kau tu a si law. Peter kuat khat dal khatnak caang sarihnak khi duhsah tein kal ko sih mu. Caang sarihnak khin van zoh tu lai. Ha, kan hmuh cun rel ti tuan lai. Hneksaknak nan inmi cu nan zumhnak kha a tak maw tak lo ti hngalhnak caah a si lai. Hrawh khawh a simi thil cu sui hmanh hi hneksak a si a hau. Cucaah sui nakin let tampi in a sung deuhmi nan zumhnak cu hneksaknak kha chuak lakin in khawh nakhnga hneksak a hau ve. Cun Jesuh Khrih a langh ni ah cun thangṭhatnak le upatnak le sunparnak nan hmuh lai tiah ti si. Hneksaknak sui hmanh kha hneksak a hau tiah timi zumhnak le sui sui tak maw tak lo ti hneksaktu cu mei mei si mu a lit bak an lit ni sui taktak a ti sihmanhsehlaw pakhat hmanh zor loin amah tein a chuak ṭhan sihmanhsehlaw a hnawmmi vialte kha cu mei nih a kangh dih amah sui thiang taktak lawng kha a tang mei nih khan sui kha a thianh thianh cu bantukin kan zumhnak zong hi zumhnak tak nei nei lo timi thianhnak hnga ding caah cun kan zumhnak zong hneksak si hau tiah ti cu kan zumhnak hneksak nak lakah ṭha bikmi cu harnak si maw harnak si harnak nih khan kan zumhnak kha tak si le si lo kha cu ruangah James dal khatnak caang hnihnak ah cun u le nau hna hneksaknak harsatnak a phunphun nan ton tikah mi van ṭha a rel u tiah ti cu te ruangah cu harsatnak a phunphun nih cun na zumhnak hi a tak a si maw si lo ti kha a hneksak cu Lakha harsatnak na zumhnak na tei tikah aw zumhnak nung na nei zumhnak tak na nei ti kha a fiang i cu nih cun hnangam te na thih tik zong an thihter lai i cu na zumhnak nih cun vancung tiang an phakpi lai silo sile zumhnak nung na neih caah mu a takmi zumhnak na neih caah khan harsatnak nan tonmi hi ingpuannak le ka vanchia tiah ruat hin loin mi van ṭha tu a rual ruat ko u a ruang cu zumhnak nun nan neih zia kha hneksaknak nih a langhter lai sihmanhsehlaw cu harsatnak nan ton tik i nan zumhnak kha nih a tei lo si ahcun zumhnak nung nan nei lo nak si hnga cu zong nih cun sual ngaihchih caan kha a kan pek thotho tinak si hnga maw ralrinnak caan pek thotho kha ca harsatnak ti hna hi kan zumhnak hneksaknak ah ṭha bik mi si tikah harsatnak kan ton tikah mi vanṭha i ruat ko sih tiah kan tinak a si. Cu lawng si lo, Rom dal riat cang hei thumnak van kau rih tuah si law, cu Thiang Thlarau ṭhawnnak in cun sual kha nan thah lai tiah a kan ti. Cu Thiang Thlarau ṭhawnnak in cun kan chungmi sualnak kha thah dingah fial kan si. Dal riat cang hei thumnak a hmumi cun rel chung ko sih. Nan mihring sining in nan nun ahcun nan thi ko lai. Sihmanhsehlaw sualnak nan tuahmi kha thlarau in nan thah ahcun nan nung lai. Sual thah khawhnak ṭhawnnak a kan petu cu kha thlarau kha si. Thlarau. Tahchunhnak chim si ahcun hakkauhnak, ziar ngeihnak, maw ti bantuk te hna, hurduh cuainak ti bantuk te hna, kha vialte kha a kan thahpiak khotu ding cu kan chung ummi Thiang Thlarau ṭhawnnak lawnglawng a si. Cu ruangah cun dakaw Thiang Thlarau ṭhawnnak in kha bantuk na thah ṭung lo ahcun nangmah sumi nai sum ahcun na minung sinak sumi nai sum ahcun kan na mual a pho ṭhan lengmang ko lai cu. Kan mual a pho ṭhan lengmang ko lai cu. Ca Thlarau ṭhawnnak tahchunhnak hakkauhnak ti hna zong hi Thiang Thlarau ṭhawnnak in kan thah lawnglawng ah cu hmanh cun thah tikah voikhat ah kan thil kan thah khawh a si lo cu ei nan thah lengmang lai tiah ti cu nan thah lengmang lai. Voikhat thah kan thah dih khawh ko si lo cu kan hnu i zan zan i ka chim nizan i ka chim bantuk khan ka ton tak cu kan unau pa pakhat mu a ka ti bak ko fiang te kei cu Jesuh bantuk ka si cang ti bak ko. Sualnak hi zeihmanh ka ketang ah ka chiah dih cang le zeihmanh vawlei ah hin zei ka ti lai ki kai harh mi um ti lo tiah ka ti lai cu zumu sualnak kha zeihmanh kai harh ti hna lo Jesuh Khrih bantuk bak ka sang tiah ti le cu bantuk ti hna cu mak ngai mi ka si ti le ka chim cu kan thlarau nih hin sualnak sualnak kan chung mi khi thah viar khawh si lo zeitluk dak hei that hnga mu. Sihmanhsehlaw sualnak cu a ci tein a um peng caah khan mah zong cu ziah kawikhat Johan dal hnihnak a pe maw, kawikhat Johan dal khatnak dal hnihnak a pe maw, vei ah sualnak ka ngei lo tiah timi cu mi lihchim nan si cu tiah ti kha ti zong ka hei ti na tein Pathian bia kha fak deuh na ruah lo caah khan ka cu Jesuh Khrih bantuk ka si cang tiah tinak kha si le ka chim duhmi cu thlarau nih hin a thah khawh sihmanhsehlaw thah lengmang tu kan thih tiang tu kha thah lengmang hauhnak kha si. Thessalon kuat khat dal thum cang hei thumnak kha van kau ta rih si law. Thessalon kuat khat dal thum cang hei thumnak ah Paul nih zeitindah thla a campiak hna ti si ahcun kan hmuh kan rel hna lai. Cuticun nan lung kha in ṭhawnter hna sehlaw kan Bawipa Jesuh cu a mi vialte hna he a rat tikah Bawipa kan Pathian hmaiah mitling le mithiang nan si lai. Mithiang cu thianhlimnak caah Paul nih thla a campiak hna. Hi ruangah cu Thiang Thlarau cu nunnak kan petu lawng si loin kha nunnak thar a kan pekmi thianhhlimhtu ca zongah pek chihmi kan si. Cu lawng si lo, dal li caang thumnak ah Bawipa nih a mi hna caah kan duhpiakmi zeidah a si? Dal li caang thumnak a timi cu Pathian nih nannih cu a thiangmi le nu le pa sualnak aa summi si hna seh ti kha an duh hna. Pathian nih a thiangmi si a kan duh maw? Thian nun thianhlimnak. Zeiruangah kan Pathian cu kan chim bantukin a thiangmi si. Cu lawng si lo, Thiang Thlarau tiah min pekmi a si hrimhrimmi hi a thiangmi Pathian a sinak maw? Thiang Thlarau, Thlarau ti lawng si lo, Holy Spirit, no? Thiang Thlarau, cu Thiang Thlarau nih cun thianhhlimhnak, nunnak a kan pek lawng si loin thianhhlimhnak lei zongah a kan pekmi kan si. Pathian tlangbawi phun kan si tikah tlangbawi cu thianh ta hmasa hrimhrim a hauh bantukin kannih zong cu nun thianhlimnak lei ah kha a si ahcun next ah kan vung kal lai i Dali caang riatnak zongah khan a han ti rih. Cucaah hi cawnpiaknak zulh a duh lomi cu minung cawnpiaknak zulh a duh lo si loin Thiang Thlarau an petu hna Pathian cawnpiaknak zulh a duh lo kha a si deuh. Cu lawng si lo, hi cawnpiaknak nun thianhlimnak ding caah a kan pekmi zulhmi cu kanmah kan cawnpiaknak ruang a zulh duh lo si loin Pathian hrimhrim kha a domi an si. Thian a duh lomi. Cu thianhlimnak he aa ralkah bikmi cu sual a si. Cu sualnak um tikah cu sualnak nih cun Thiang Thlarau kha a ngaih a chiatter. Thiang Thlarau ngaihchiatter hlah u tiah kan ti tawnmi khi zei nih khin dah Thiang Thlarau ngaihchiatter bik? a thiangmi thlarau kan chung i pek a simi a ngaihchiatter bikmi cu sualnak si ko. Sualnak si ko. Lihchim, hakkauh, leirawi, ziarphiar te hna kha bantuk pawl tu nih khan thiang thlarau kha a ngaih a chiatter. Ruangah a sining he ai kalh bakmi si, ai ralkah bakmi si. A thiangmi sual cu a thurhnawmmi si, a thurhnawmmi kha a thiangmi sinah kan hun kalpi tikah Thiang Thlarau a ngeih kan chiatter biknak cu sualnak kan tuah tikah khan a si. Ruangah thianhhlimh a kan tim cuahmah tu Thiang Thlarau kha sualnak in kan hnawmh ṭhan caah a si. Zei dah ai lawh hnga? Nulepa nih kan fale thianghlim taktak i an van kholh hna i tlawmpal i leiphit lak i leiphit hna an lu nih vorh bantuk a si lai cu. Khi ka cun nulepa kan nulepa pawl kan lungrawh ning khi mu. Cun atu bak cu pei ma thiang tein ka chiah cu amah le mah cu tiah a ti hnga ti khi. Thiang Thlarau nih thianhhlimh peng a kan timh i Khrih muisam lo chin lengmang tu a kan timh lio ah kannih nih ngakchia nih an lu ah vawlei phit an i phulh bantukin sualnak phunphun i kan vai nuamh ṭhan tikah khan Thiang Thlarau a ngeih a chia. Donghnak bik ah Thiang Thlarau nih Biakam Thar i rianṭuannak panganak le donghnak bik cu Pathian bia, Pathian bia chim khawhnak a pek ṭhan hna. Pathian bia a chimter hna. Luke thawngṭha chung kan zoh si ahcun Thiang Thlarau in an hun khah tikah maw Elizabeth si ah, Zechariah si ah, Simeon si ah Pathian bia kha an chim. Ka a van har pah kha te opel in ka chimmi ka si ko. Thiang Thlarau ka pa sin kan halmi nan sin i a rat tikah kan cawnpiakmi vialte hna kha nan i chinchiah lai tiah a timi Pathian bia chim khawhnak. Kuat kuat hnih Peter tu khi van kau tuah hna usih. Kuat hnih Peter dal thumnak. Kuat hnih Peter dal thum caang 15 in bi nak in caang 16 nak tiang kha. Caang 15 nak rel ko sih mu kha kan hmuh cun rel tuah usih. Kan hawi le kan unau a simi Paul nih ca an kuat hna tikah Pathian nih a pekmi fimnak in a chim bantukin Bawipa nih kan cungah lungsaunak a ngeih cu kannih kha khamh a kan duh caah a si. Hi kong a ṭial tik paoh ah hin a cakuat dihlak chungah a chimmi cu hihi a si ko. Asinain a cakuat chungah khan hngalh awk a harmi thil an um i cu thil hna cu a hrutmi le lungthin reprai a ngei set lomi pawl nih cun Cathiang chung biadang zong an rak tuah tawn bantuk khan a si lo ningin a sullam kha an chuahter. Cucaah anmah rawhnak kha anmah lila nih an tlunter. Le Peter nih zeidah a chim? Kan unau Paul nih ca a kan kuatmi kha a harmi te an um pah ti, theih harmi te maw? Zeiruangah cu Paul cu Pathian nih a hleice deuh in a thuamhmi si tikah fimcawnnak zongah a sang vemi si tikah cakuat 12 a ṭialmi pa si tikah ha a kuat a ṭialmi chungah khan theih harmi an um ti. Le cucu lung hika zawn ah mihrutmi a hrutmi le lungthin reprai a ngei set lomi hna nih khan cathiang chung biadang hna an tuah tawn bantuk kan tiah ti cu. Le Paul nih cakuat mi zong cathiang si tiah ti. Cu bantukin cathiang dang zong cathiang si tiah ti. Cu ruangah nizan zong i kan rel hna dalkhatnak caang 20 le caang khatnak kha mu voi kha van rel ta van kir ṭhan ta ta hmanh Peter kuat nih dal khatnak caang 20 le caang khatnak khan kuat nih Peter dal khal caang 20 le caang khatnak kha zeicahtiah profet bia cu minung duhnak chung menmen in a chuakmi a si lo sihmanhsehlaw Pathian sinin a rami bia kha mi nih an chim tikah Thiang Thlarau nih a fial hna caah a si. Khamak kha si. Kha hi tuak law Peter nih cakuat a ṭial tikah, Paul nih cakuat a ṭial tikah, James nih cakuat a ṭial tikah zeitindah an vai hmuh hnga? Lungtho in amah duhnak ṭial sawh bantuk in vai hmuh hnga asiloah Thiang Thlarau nih a hruai hna nak thawngin Pathian bia bak ka ṭial ti dah an hmuh hnga? Phundang chung cun an cung biakam hlun neimi si tikah biakam hlun i Isaiah te, Jeremiah te, Moses te hna nih Pathian bia an rak ṭial bantuk khan hi lamkaltu hna zong nih hin Jesuh Khrih nih Thiang Thlarau in thu zong lamkaltu si khawhnak dingah dirhmun pali tlinh hau timi kan zoh lai. Lamkaltu Pathian bak nih biakam hlun profet hna bantuk bak in kan nih zong nawl a kan pekmi kan si ti kha tu an i zumh ve cu. Cu ruangah hika cun Peter nih profet hna bia kha anmah duh men in ṭialmi si loin Thiang Thlarau nih a fial hna ning an ṭial tiah ti i tunai kan vun relmi ah khan kan unaupa Paul zong nih a ṭialmi kha cu bantuk thotho cu si. Amah duh paoh ṭialmi si lo, Thiang Thlarau nih a pekmi, a ṭialtermi a si tiah a ti. Cun hika cathiang vialte hi a zapi tein a ṭialtu vialte Johan nih a ṭialmi, Peter nih a ṭialmi, Paul nih a ṭialmi, Matthai, Mark, Luke nih a ṭialmi vialte, James nih a ṭialmi, Jude nih a ṭialmi vialte hi Thiang Thlarau nih a pekmi hna an ṭialmi, Pathian bia chungah khumhmi, Pathian nih thaw a chuahhnawhmi, a nuntermi a bia a si. Anmah duhnak menmen a ṭialmi si lo, Thiang Thlarau nih a ṭialter hna. Cu lawng si lo, hei tuak hmanh u, tuan deuh i a cung te ka ṭialmi kha Johan thawngṭha dal 14 26 ah Thiang Thlarau ka hun pek hna tikah cun kan cawn Jesuh Khrih nih kan cawnpiakmi vialte hna kha an fianter ṭhan hna lai i an hngalhter ṭhan hna lai i nan philhmi vialte zong kha an theihter ṭhan hna lai tiah a hun timi. Cun Johan thawngṭha dal 17 nak nan rel si ahcun Jesuh Khrih nih a zultu hna caah thla campiak hna, tlangbawi dirhmun thla campiak hna i anmah lawng si lo ti, ka pa anmah ta lawng ka campiak hna lo ti maw, an bia a hon thei lai i a hon zum te lai dingmi hna ca zong ah thla ka cam tiah ti maw. Cu an bia a hon thei te lai dingmi cu hi Bible ca an rak ṭialmi si. Nangmah le keimah Khrih thawngṭha hon kan chimh tikah hon zum ti lai dingmi kanmah ca tiang zongah Jesuh Khrih nih thla rak kan campiak cia cu. Cu an bia cu hi Pathian bia he an ṭialmi hi a si. Cu Thiang Thlarau rianṭuannak maw? Biakam Hlun zongah profet hna hmangin ca a ṭial, Moses hmangin a ṭialpiak hna. Cu lawng si lo, Biakam Thar zongah zultu hna hmangin ca a ṭial thotho. Cu ruangah tuan deuh i kan chim si ahcun Biakam Thar i Thiang Thlarau rianṭuannak cu a tlangpi in panga a si i panga in a tlangpi in ka langhter i cu panga hna lakah cun Jesuh Khrih Jesuh Khrih cungah Thiang Thlarau nih rian ṭuannak cun Thlarau i thi cangmi nangmah le keimah kha a kan nunter. Cun sual hi sual a si ti le dinnak Khrih dinnak lawnglawng dinnak a si ti a kan hngalhter. Cun cu Thlarau nunnak a kan petu lila nih cun nun thianhlimnak lei ah a kan hruai cuahmah i cu lawng si lo, Pathian bia zong kha amah Thiang Thlarau nih a kan pekmi a si ti kha a tlangpi in chim ka duhmi si. Le tu hi mi pahra hrawnghrang tang sihmanhsehlaw vei ah tam nawnpi chim ding neih cang kan van kal lo ta rih ko lai i cun kan van i din lai. Cun mah vial kha si ko seh law Thiang Thlarau nih Biakam Thar i rian a ṭuannak cu mah cun zan kan chimmi kha si. Asiahcun thlarau laksawng le thlarau theitlai timi kha kan hun chim lai i Thiang Thlarau laksawng timi kha van chim tuah usih law te. Okay. Thiang Thlarau laksawng timi pakhatnak dingah nan a ṭialmi van ṭial ti ka duhmi cu pakhatnak ka van langhtermi khi zumtu paoh cu thlarau laksawng pakhat tal pek dih kan si. Zumtu a simi paohpaoh cu thlarau laksawng kan nei dih. Thlarau laksawng kan nei dih. Phundang cu cun Thiang Thlarau a ngeimi paohpaoh cu thlarau laksawng thiang cu Thiang Thlarau nih a pekmi laksawng pakhat paoh cu kan nei dih ti kha pakhatnak ah van ṭial aa ṭialmi um van ṭial law Peter kuat khat dal li caang sui caang li khatnak hi kan hon rel hna lai. Nan duh nan rial ka ka rak rel ko lai mu. Van ngai pah ko. Peter kawi khat dal li caang caang sui caang khat nak ah. Zeizong vialte donghnak caan hi a nai ko cang. Cucaah cun thla nan cam khawh nakhnga mah le mah aa uk khomi le ralring tein a ummi nan si lai. Zeidang vialte nakin pakhat le pakhat lungtak tein i daw u, zeicahtiah dawtnak nih cun sualnak tampi kha a khuh khawh. Phunzai loin pakhat le pakhat tlun in i onh u. Pathian laksawng kengtu ṭha bantukin Pathian sinin nan hmuhmi laksawng kha midang ca ṭhatnak ah hmang cio u. Zeizong kip ah Jesuh Khrih thawngin Pathian nih thangṭhatnak hmuh nakhnga phung a chimmi nih Pathian bia kha chim u. Rian a ṭuanmi nih Pathian pekmi thazaang khan ṭuan u. Sunparnak le lianhngannak cu zungzal in zungzal tiang amah ta a si. Amen. Le a hlei in a hme pahranak te kha van zoh law Pathian laksawng kengtu ṭha bantukin Pathian sin i nan hmuhmi laksawng kha midang ca ṭhatnak ah hmang cio u. Hika te hnu dong ka van chim pahnihnak zong ah khin ka van chim lai i mah kha hring min ka tuah sual le a lang pah ko te. Okay. Tlawmpal te hmuh man har deuh mi ca. A hme pahranak ah cu thlarau Pathian nih a kan pekmi thlarau laksawng cu zeidah ti biahalnak phun van tuah ta ka duhmi cu thlarau laksawng hi kanmah caah ma si midang ca dah si? Kanmah caah si timi nan kut thlir tuah u. Thlarau laksawng kanmah caah si timi. Okay. Thlarau laksawng hi midang caah si timi te nan kut thlir tuah u. Hmannak ding kha chim duh bia mu. Um rih ka question nan fian lo sual bangah thlarau laksawng a kan pekmi hi kanmah ca hman ding ah a si, kanmah ca hlawknak ca a si timi nan kut thlir tuah u. Okay. Pahnihnak ah thlarau laksawng a kan pekmi hi Khrih a pum midang caah hman ding ah pekmi kan si timi te nan kut thlir tuah u. Okay. Ka kawi kawi kham nih a pahnih in thlir eh. A hme pahra ka relmi te kha ka van nolh ṭhan lai mu. Pathian laksawng kengtu ṭha bantukin Pathian sinin nan hmuhmi laksawng kha midang ca ṭhatnak ah hmang cio. Thlarau laksawng pek kan si cu zumtu hawi dang ca hman ding ah pekmi kan si. Kanmah ca a si lo ti kha chim ka duh. Kanmah caah hun si lonak cu nangmah nih na tinmi thlarau laksawng kha keimah sin na hman lai, keimah nih ka tinmi kha nangmah sin ka hman ve lai cu. Kha tikah takhan kan i hlawk ṭi lai. Kan i hlawk ṭi lai. Pahnihnak ah cu laksawng cu Thiang Thlarau nih amah duhning tein a kan pekmi si. Amah duhning tein a kan pekmi si. Phundang cun minung kan si tikah kan i dang dih. Kan i dan dih tikah kanmah le kan sining kha Pathian nih a kan theih bik. A kan theih bik i anih nu anih pa cu hi laksawng hi pe ning, hi laksawng hi pe ning ti kha amah thlarau nih khua khan cia dihmi si. Khua khan cia dihmi si. Cucu thlarau nih amah duhning tein a kan pek timi kha Korin koi khat 12 11nak khan kan van kau ta lai. Korin koi khat 12 caang 11nak te. Korin koi hnih Korin koi khat dal 12 caang 11nak. Hi thil vialte a tuahtu hi thlarau pakhat a si. A duh ning bantuk in mi kha laksawng phun dangdang cio pek hna. A duh ning bantukin. Cucaah zei bantuk thlarau dah ka co ti kha Thiang Thlarau nih bia a khiah, nangmah nih si lo maw? Ka duh e duh lo e ti nga ti lo. Vei ah Khrihfabu ahcun aw vei ah tahchunhnak ah nang hi hi rak kan tlaih piak tiah ka duh lo tiah kan i el khawhnak nawl kan nei te ko si te. Sunday school sia rak kan tuan piak ah ka huam lo, ka duh lo ti khawh si. Music rak kan tuan piak ah ka huam lo, ka duh lo ti khawh si. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih laksawng a kan pekmi cu ka duh duh lo tinak nawl kan nei lo maw? Amah nih a kan zoh, a kan zoh i a kan pekmi, amah duh ning tein pekmi kan si. So Thiang Thlarau laksawng kong ah pakhatnak ah van ṭial ti ka duhmi cu zumtu simi paohpaoh thlarau laksawng kan nei dih. Pakhatnak cucu Peter kuat khat dal li caang sarih cang khatnak kha si. Pahnihnak ah cu thlarau laksawng cu kanmah duh e duh lo e, kan i ziak e ziak lo e ti si loin Thiang Thlarau nih a herh a timi ningin amah duh ningin a kan pekmi kan si. Thiang Thlarau nih a duh ningin amah duh ningin a kan pekmi kan si. Cun a pathumnak cu a van lang pah ko khi pathumnak ahcun cu thlarau laksawng pakhat cio maw thlarau laksawng a kan pekmi cio cu Khrihfabu a damtertu le a ṭhantertu caah pekmi kan si. Kha zawn te kha na thlarau laksawng na comi nih Khrihfabu a buaibaiter maw, Khrihfabu a zawtter a si si ahcun kha thlarau laksawng kha Thiang Thlarau sin pekmi si lo. Te ruangah Thiang Thlarau laksawng cu Khrihfabu a ṭhantertu le a damtertu ding caah Bawipa nih a kan pekmi kan si. Kha nizan i biakam hlun kan zohmi ah khan Moses nih Pathian nih Moses sinah biakinn sa dingin ṭuanvo a pek tikah nan theih bantukin aho cu dah biakinn sak cu thiam hnga mah tluk hi harmi cun a hlan lio bang biakinn sak ning nan theih bantukin tool zong tling an neih lo tikah sihmanhsehlaw Bawipa nih Bezalel le Oholiab kha a auh hna i an pahnih in Thiang Thlarau nih laksawng a pek hna. Cu laksawng a pek hna cu zungthiam laksawng si no? Craftsmanship, zungthiamnak. Cu ruangah zeitindah inn ka sak lai, zeitindah lo, zeitindah ka tuah lai timi vialte kha Bawipa thlarau nih a pek hna i Bawipa nih a chim ning tein biakinn an sak. Cu ve bantukin Biakam Thar zongah Thiang Thlarau nih laksawng a kan pek ṭhan. Cu a kan pek ṭhan belte cu taksa lei zungthiamnak bantuk si ti lo maw? Thlarau lei zungthiamnak tu si cang. Biakam Hlun ahcun taksa biakinn an sak ve caah taksa zungthiamnak Bawipa laksawng a pek hna. Biakam Thar ahcun taksa biakinn kan sa ti lo, thlarau biakinn kan sa maw? Peter nih lungnung bantukin zumtu pakhat cio kha lungnung bantukin Khrih kha innkil lung a si. Lamkaltu hna le profet hna kha a foundation an si. Kannih tu hi Bawipa inn a satu kan si. Pakhat cio hi lungnung bantuk kan si. Cucaah kannih cu taksa zung thiamnak thlarau zung thiamnak laksawng kha a kan pek cio. A kan pek cio i cucu a sa ding khi kan si. Cucaah thlarau laksawng kan tincomi kha cu Khrihfabu a ṭhantertu, a damtertu si loin a hrawktu, a tuaitamtu, a thurhnawmtu a si sual si ahcun kha thlarau laksawng kan tinco rua ti kan rak ruahmi kha thlarau laksawng si lo tinak a si. Maw? Cucu Korin khat dal 12 caang sarihnak ah khan ka van rel ṭhan tuah lai i Thlarau kan chung i a um kha phun khatkhat in a lang cio i cucu kan dihlak ca i ṭhatnak ding caah khan a si. Kan dihlak ca i ṭhatnak ding caah a si. Cucaah kan Khrihfabu ah nang na um ve hi zeidah Khrihfabu nih kan i ṭhathnempi ti kha kan i hal hau. Maw? Kha mah kha tu ni ah biatak tein hal hau. Kha keimah zong kai hal. Vanṭha Thang CBC a um ah hin zeidah CBC nih ai hlawkpi? Cu ve bantukin maw Bruce a um hi kan Khrihfabu ah Bruce um hi zeidah CBC nih a hlawk? Taksa lei ka ti lo hi thlarau lei ka ti bia mu zeidah a hlawk? Chan chan nu maw Pini Par CBC Khrihfabu um ah hin zeidah Khrihfabu Khrih pum a simi nih ai hlawk? Ṭhatnak zeidah a chuahpi? Le kha van tuak lo cu ti ṭha ti kan tuak si ahcun mi tampi cu Khrihfabu chung kan um ahhin Khrihfabu nih zeihmanh ai hlawkpi bak lo cu. Ai hlawkpi lomi a tam tuk. Maw ai hlawkpi lomi a tam tuk. Le thlarau laksawng kha phun 18 hrawng ummi kha kan van chim lai i cu phun 18 cun phun khat tal kan nei cio va si kaw. Cu phun 18 ahcun nang hi Khrihfabu na umnak thawngin hika cun Paul nih a chim bantukin ṭhatnak kan dihlak ca ṭhatnak ding a si caah khan zeidah nangmah na umnak nih ai hlawkpi maw? Ca thlarau laksawng pathum, pakhatnak, sorry, pathum a langhter pakhatnak ah zumtu pawl nih thlarau laksawng kan nei dih. Pahnihnak ah cu laksawng cu Thiang Thlarau nih amah nih a duh ning in pek dihmi kan si. Mah te va kawl khawh mi zong si lo maw? Mah te hi ka duh hi ka duh lo ti nak nawl zong kan nei lo. Thiang Thlarau nih amah le kan sining cio in a kan pek. Pathumnak tu cu cu thlarau laksawng a kan pekmi cio cu Khrih pum a simi kan zapi te ṭhatnak hnga ding caah le ṭhannak hnga ding caah pekmi kan si. Cucaah tuan kan halmi hna kha thlarau laksawng na tin ka tinmi hi nangmah caah si loin Khrih pum a ṭhatnak hnga ding caah a ṭhannak hnga ding caah a si. Cu nih cun dakaw tahchun holh theih lo kong zongah van kal ta si lo a hma kan kal ti lai i holh theih loin Pathian sinah thla cammi nih cun amah ca ṭhatnak si ti cu mu mah ṭhawnnak ca si. Cu nih a fianter komi cu thlarau laksawng a si ti lo ti a fianter. Amah ca tuk a si aw Pathian sinah mu thla cam tikah amah ca ṭhatnak si. Thlarau laksawng cu a bu ṭhanchonak ca a bu ṭhatnak ca pekmi si. Cu ruangah Paul nih holh tei lo kaa thong zeizat ti kha thongkhat nakin theihmi holh panga. Cu ruangah holh theih loin ka chim tikah hohmanh nih nan ṭhathnempi ti lo. Nan fiang ma? Khrih pum nih a ṭhathnempi ti lo. Patin kaa ngai in Pathian bia kan hrilhfiah hna tikah nan i ṭhathnempi. Sihmanhsehlaw thlacamnak tu ahcun khanu khapa nih khan Pathian sin thla cam tikah amah ca i ṭhathnempi. Le thlarau laksawng peknak hnawhchan thlarau laksawng pek hnawhchan kan sinak ruang cu kan zoh tikah le zapi ṭhatnak ding caah si fawn. Kha tikah thlacam tiah timi kha mah kha cu thlarau laksawng si loin holh dang holh khawhnak thlarau laksawng tu kha pek kan si. Cu zong cu holh dang in holh tikah a lettu nu hau. Ti ruangah a lettu nu cun zapi a ṭhathnem ti fom nu cu aw. Tahchunhnak ah Mirang nu thawng chim ah kan auh, thil si le Mirang pa thawng chim ah kan auh. Mirang holh in let lo in chim ciammam seh law a chimmi a ṭhat tuk ko lai bu ah hotel in hlawk lai maw nan thiam lo ahcun hlawk hlah. Cu ruangah a lettu kan um hau. Tuluk pa kan auh hnga. Tuluk pa nih Tuluk holh in special thawngṭha a chim lai. A lettu no cun a ṭhahnem fom lo cu teh mu. Kha ca mak kha kha laksawng tu kha zapi ca pekmi si cu atu chan ah te um ti um ti lo tu kha kan hon zoh te dingmi khi si. Kha a si ahcun thlarau laksawng timi a sullam le a phun pawl kha eh dinh caan phan le ai keih bak si mi pahra mu mi pahra dinh caan si le mi pahra kan van din lai i veida kan van ṭhahnem cuahmah hi siseh van din ta hna usih caan ning tein si ko seh tu ka pahra le cheu si pahra le sawm li ah kan van lut ṭhan hna lai cun kan thok kan thok ko lai kan pe dih ko lai Cun sullam sullam le phun hna tiah ka hon ti ko le Thiang Thlarau laksawng timi a sullam le phun hna timi kha cawnnak bak si ca kan ti. A cawn bak man cawng tuah ko seh kan thluak nih a fianmi kha kan thinlung nih a hon i nuamhpi ding a hon thazaang hon lak dingmi si caah khan kan thluak i a fian khawh bak lomi cu kan thinlung nih a cohlang kho lo cu tak tukin mu kha caah khan i zeidah sullam si timi kha kan van zoh ta lai. Tawite kha si ko. Thiang Thlarau laksawng a sullam cu Khrihfabu a ṭhannak hnga ding caah Pathian Thiang Thlarau nih zumtu a simi a kan ṭhawntermi, a kan pekmi kha si ko. A kan petu ho, Thiang Thlarau a pekmi ho, zumtu, zeicahdah pek? Khrihfabu ṭhannak hnga ding caah. Khrihfabu damnak hnga ding caah. Khate kha si. Thiang Thlarau nih a pekmi zumtu sinah Khrihfabu ṭhanchonak caah cucu Thiang Thlarau laksawng ka timi sullam cu si. Na tahchunhnak ah Thiang Thlarau laksawng timi le pumpak i kan thiammi talent, talent kan timi le skill kan timi kha ai dang rih cu ei. Mi cheukhat nih cun Thiang Thlarau laksawng le pumpak kan thiammi talent khi kan cawh sual tawn cu aw. Tahchunhnak ah music music tum thiam te ko sih. Music tum thiam khi Thiang Thlarau laksawng si lo cu. Ngakchia te cawng mun cun thiam ko cu. Aw ṭhat zong hi Thiang Thlarau laksawng si lo. Ngakchia tein vocal training kai mun cun aw ṭha ko. Zoom lo tu zong nih an sak khawhmi si an thiam tukmi si an aw ṭha tuk. Le khi ca khan kha bantuk kha talent kan timi mu pahrang tiah kan timi talent kha le Thiang Thlarau laksawng timi kha thleidan thiam ngai hau. Sihmanhsehlaw kan ka chim bantuk minung cu kan sining ai dan cio bantukin cu kan sining hoih in khan Thiang Thlarau nih laksawng cu kan pek ve mi cu um dawh maw? Tahchunhnak ah biachim holh rel a tei deuhmi kha Thiang Thlarau nih cawnpiaknak laksawng a kan pek khawh tak men cu maw? Le minung sinak in a holh a hak deuhmi te ko usih maw? Kanmah la cun a holh aa deuhmi te ko usih biachim holh rel zong a zak zum deuhmi ti bantuk pawl hna tu kha cu Thiang Thlarau nih khan kha kan sining hoih khan khalei kha a kan pe ve lo kho men cu a kan pe ve lo kho men le amah tu kha kan sining hoih tu khan Thiang Thlarau nih a kan pek cun cu dot hnihnak mu sihmanhsehlaw pathumnak ah Thiang Thlarau nih a hon kan a ti khawh thotho mi cu mi zak zum pa te cu bantuk a ti kho lo pa zong kha herh ahcun a zapi tein thlen dih khawh pe ko mu biachim thiamnak le ralṭhatnak zong kha a pek khawh thotho fawn ko. Kha pathum te kha van thleidan thiam ding ah pakhatnak cu talent kan timi pahrang ti timi le Thiang Thlarau laksawng kha cawh lo ding. Pahnihnak cu kan talent le kan sining hoih in khan Thiang Thlarau nih laksawng a kan pek ve thotho fawn. Cun pathumnak cu kan talent a si lo tiah kan timi kan ruah komi zong kha Thiang Thlarau nih vuk tiah kan thlen i kha bantuk kha a kan pek khawh thotho fawn ti zong kha khate kha Thiang Thlarau laksawng kong ah van chim ka duhmi si. Laksawng ah hin phun hnih a um. Thiang Thlarau laksawng ah maw? Phun hnih. Cu phun hnih cu chimnak le ṭuannak a si. Maw? Kha cu ruangah a cheukhat nih anih he a chim lawnglawng chim lawnglawng nan ti nan kan kan ti tawn maw? Ten chim zong hi laksawng dawk a si ve cu ti kha kan theih a hau. Thiang Thlarau laksawng an chim ai tel bak maw? Chim ai tel bak i culawng si salah tuan zong ai tel bak fawn maw? Rian chim le rian maw? Chim le rian speaking and serving sihmanhsehlaw zeimaw zat kha khi pahnih khi pahnih ah khan ai hrum lomi zong um kho men le tuan deuh i ka van chimmi ka van relmi Peter kawi khat dal linak caang hra caang hlei khatnak kha Phunzai loin pakhat le pakhat tlun in i awn u. Pathian laksawng kengtu ṭha bantukin Pathian sin nan hmuhmi laksawng kha midang ca ṭhatnak ah hmang u tiah a timi kha. A tangah van chimmi kha a si. Phung a chimmi nih Pathian bia kha chim u. Rian a ṭuanmi nih Pathian pekmi thazaang khan ṭuan u. Kha a chimmi nih chim u, a ṭuanmi nih thazaang in ṭuan u. Kha pahnih kha cu thlarau laksawng kan timi chungah cun ai telmi an si. Cucaah thlarau laksawng cu phun hnih chimnak le ṭuannak. Kha cu bantuk kan basic te si ko lai mu. Pathumnak ah cun hika zawn te hi tuni zong in kan van chim dingmi ah cun nanmah zong tam deuh van ruat tuah ti ka duhmi si mu. Ka chim tikah hin ka chimmi hi zeimaw cu keimah nih ka pommi si ve cu aw. Le nan pom lomi um kho men makha poi hrim lo mu. Kanmah pastor panga lak hmanh ah khan ka chimmi an pom thlu ve theng lai lo cu mu. Kha ca keimah ka chim tikah hin le hi ah hin thlarau laksawng ah hin pahnih um. A cungah pahnih chim cang cu mu. Cu ahcun ruahning phun hnih um. Cu ahcun ruahning phun hnih ka timi cu foundation timi Khrihfabu a hram rak thlak ka a si lio i Bawipa nih hleice tein a rak pekmi thlarau laksawng phun le Khrihfabu a dir cang hnu, Bible ca zong ṭial dih a si cang hnu i thlarau laksawng ai pehzulmi. Maw? Na van fiang maw? Ca fiang komi cu Khrihfabu dirh lio, lamkaltu chan lio i Bawipa nih kha Khrihfabu dirhnak hnga ding caah a pekmi thlarau laksawng phun le Khrihfabu a dir hnu, Bible ca zong pek dih kan si hnu i a hon in pehzulmi. Ka chim duh ai pehzul lomi um ti kha ka chim duh bia si aw. Kum zabu pakhatnak lawng i Bawipa nih Khrihfabu dirh lio i a pekmi hna, a herh ruang a pekmi hna, Khrihfabu a dir cang hnu le a feh cang hnu le Bible ca pek kan si hnu cun ai pehzul ti lomi laksawng. Hi zawn te ah hin lungthin ai then kho. Cu ruangah mi kan tu ah tahchunhnak Africa ram lei kan kal cun Africa ram lei cu tu tiang ah hin apostle kan um dih ti bak ai ruatmi si lamkaltu. Cu lamkaltu bantuk bak in mi kan thawhter rih lai, mithi kan thawhter rih lai tiah ai ruat rih min um. Mah kha foundation tu si. Jesuh Khrih nih a zultu minung 12 kha Khrihfabu tiah kan timi Pathian mibu thar kha dirhnak hnga ding caah a rak pekmi hna tu si. Tuchan ah mah kha laksawng kha a kan pe ti lo ti kha ka kalpi mi si. Mithi mithi thawhter khawhnak laksawng te hna kha. Kha bantuk thiang thlarau ṭhawnnak kha. Le curuang Africa lei an zum ve rih caah khan mithi hna an thawhter lengmang. Le an thawhter natein an thawhtermi kha thi tak men si lo. Thi tak men si lo. Zeidah si tiah cun mi an hlan hna maw mi an hlan hna. Phaisa mi an hlan hna minta actor bantukin maw an tuahtermi hna an si. Kha kha video lawng i an thawh te lio lawng nan hmuh cun nan i zumh ngai lai natein a hnu lei a cangmi vialte kha nan hlathlai si ahcun vei bak khan si ko cu puaisa bak khan si ko cu puaisa khakha a si no le amah tu cu kha cuti sin tikah van thleidang thiam ṭhan uh ti ka duhmi cu mei si online zong a zoh mi sual ah mu van thleidang thiam ṭhan uh ti ka duhmi cu Pathian nih mi mithi a thawhter kho lo ka ti lo hi aw mu Thiang Thlarau thawhnak mithi thawhter kho lo ka ti bak lo hi mu kha lamkaltu hna a rak pekmi hna thawhter khawhnak ṭhawnnak kha pumpak pakhat cio hi a kan pe ti lo ti kha ka chim duh bia kha laksawng kha Le cu foundation ka timi a hrampi Khrihfabu a hrampi rak dirh lio i Thiang Thlarau nih khuaruahhar in kha Khrihfabu a dir khawh nakhnga ding caah a rak pekmi hna laksawng le ai pehzulmi ni ni tiang zong ai pehzulmi Khrih a rak ṭum ṭhan tiang ai pehzulmi thlarau laksawng ti kha phun hnih in van thleidan ka hun duh bia. Cun office kan timi le ministries kan timi maw tahchunhnak ah office kan timi cu si pastor hna hi office pakhat si maw pastoral office timi cu pastor hi office pakhat si office ka timi hi a hrilhfiah hlei zia ka van thiam lo hi zung ti kan ma ruat lai ci o kan mah zung kan kai office kha chim duhmi si lo maw Pathian nih he Khrihfabu hi a ṭhithruainak ah hi nang cu tahchunhnak ah tlangbawi kan timi zong khi tlangbawi timi zong khi office pakhat si maw Cun prophet kan timi zong kha office pakhat si. Le tlangbawi kha kha office a si caah cu tlangbawi nih a tuah dingmi kha um ve. Prophet a si caah prophet nih a tuah dingmi kha um ve. Maw prophet nih khan tlangbawi rian ma ṭuan awk ṭha lo. Tlangbawi nih khan prophet rian ma ṭuan awk ṭha lo. Maw an office nih khan an tuah dingmi kha lai a rel. Kha ma khi ka khan te khen ka van vei le khi vial khi kan van zoh ti hna lai duhsah te kan zoh tuah hna lai mu a cung khi ka zon te khi ka zon le van zoh lo mu ka zon le zong ka zon le van zoh lo a cung ka zon te khi Bible ca chung i an langhnak pawl si lai mu le hika zon tu hi zei bantuk laksawng pawl dah an si timi kha um lai Kha tahchunhnak ah pakhatnak bik i thlarau laksawng ka ti hnga maw? Thlarau nih a pek hna laksawng cu lamkaltu. Pahnihnak ah prophet. Lamkaltu cu Korin 12 a langhter lo. Kawi hika zawn tu a lang maw? Hika a lang lo, hika zawn ah khan a lang tinak khi si hnga maw? X ai piahnak paoh khi a um lonak Bible cang si, ai piah lonak paoh a umnak si maw? Prophet prophet timi kha, oh, sorry, lamkaltu timi kha Korin chung zong ah lang, Rom 12 chung zong ah lang tinak khi si. Maw? Cun pahnihnak ah hika cun hi oh, oh sorry, Efesa chung ah lang lo maw? Le Bible chungah thlarau laksawng a langhnak hi hmun thum ah si mu. Korin cakuat chungah 12 chungah hin thlarau laksawng 12 14 tiang te ko si. Efesa dal linak ah cun Rom ah hin si Peter tu kha tuan kan relpi hna si ko. Hika hmun ah hin thlarau laksawng a langhnak kha si ko. Cu a leng ah khan a langhnak kha um lo mu. Khi chim ka duh bia. Lamkaltu kan timi hi ka si. Cun prophet, cun evangelist kan timi zong hi si. Evangelist tu hi vei ah hin hika Korin chungah le Korin chungah hin a lang, sihmanhsehlaw Efesa chungah a lang lo, Rom chungah hin a lang ṭhan mu. Cun cawnpiaktu pastor timi mu. Cawnpiaktu pastor timi. Hi hi Korin kuat hin a lang, cun hika zawn Rom ah hin a lang fawn, cun anai kan van chimmi kha anai Peter kuat kha cu chimnak le ṭuannak ti si ko ca khan mu. Cun khuaruahhar tuah khawhnak mei pawl he tuni kan van zoh ding hna nan thinlung zong tlawmpal te an tuai pah khawhmi hna cu si. Khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak he Efesa dal li chungah lang, Rom chungah lang, cun ka cun lang lo mu. Cun midamh khawhnak, zaw fakmi damh khawhnak, thlarau laksawng, hika hin a lang lo, ka khan a lang ti pawl kha set lo te. Mi bawmhnak, ha zoh law, mi bawmh ti hi thlarau laksawng dawh a si cu ei. Mi bawmh hi thlarau laksawng bak si cu. Cucun ṭhihruai thiamnak ka timi kha administration kha maw? Ṭhihruai thiamnak zong hi thlarau laksawng si. Anih hi Korin kuat hi Korin kuat kha dal 12 zong ah lang, Efesa dal li zong ah lang, Rom dal 12 chung zong ah lang. Cun kan van chim dingmi holh theih lo kan timi, siseh holh dang holh khawhnak kan timi kha hika hin Efesa dal li Rom ah khin maw oh sorry ma hi X a langhnak tu si a langh lonak tu hi ma si than mu X umnak paoh kha langhnak tu si mu cun words of wisdom wisdom timi fimnak bia timi cun hngalhnak bia timi cun zumhnak kan timi hi zumhnak faith kan timi tu hi thlarau laksawng hi zeidah si tiah cun atu Jesuh Khrist cu khamhtu ka Bawipa si tiah zumhnak kha chim duhmi si lo mu zumhnak lei a ṭhawngmi kha chim duhmi si nang nih ah ca sa kho bala lo tiah na thlarau na hei tuak ve tikah na zumh ngamnak nih a phan lo maw sihmanhsehlaw na pawng nupa nih cun a zumh ngamnak nih a phak bak a zumhnak a ṭhawng tiah kan timi kha si awk mak kha le zumhnak ṭhawnnak zong kha thlarau laksawng thotho si no Jesuh Khrih cu khamhtu ka Bawipa a si tiah ka zumh timi kha ka chim duhmi si lo mak cu zumtu vialte nih kan zumh dihmi si cun thlarau nih a kan pek dihmi si no cu laksawng si lo thlarau tu nih a thimi kan thlarau kha a nunter caah kha zumhnak kha kan hun neihmi si Cun khi zumhnak a timi cu a zumh ṭhawng maw ṭhawng lo, a zumhnak a der, zumhnak ṭhawng timi kha ka chim duh bia mu. Hihi thlarau laksawng a si. Cun thlarau thleidan thiamnak maw cawnpiaknak thlarau thleidan thiamnak cun holh leh khawhnak maw holh dang leh khawhnak cun pastor teacher midang thazaang pek midang thazaang pek hna hi thlarau laksawng bak si hoi ai. Cucun pekchanhnak, pekchanhnak zong hi thlarau laksawng bak si. Cun ṭhithruainak, cun mercy kan timi cu midang cung i zaangfahnak mu. Kha pawl kha thlarau laksawng tiah kan ti hna cu si. La pakhatnak bik ah vei kha van kau tuah si. Rom dal riatnak he Rom dal 12 ah kha van kau tuah si law kha khan thlarau laksawng a langhter pawl kan van zoh hna lai. Rom dal 12nak caang ruk in caang riat tiang. Kha Rom dal 12 caang ruk in caang riat tiang kha van zoh ṭi tuah usih law cucaah laksawng phun dangdang kan hmuh ciomi cu Pathian nih a kan pekmi vel kan hmuh ning cio ah hmang hna u sih. Laksawng kan hmuhmi cu Pathian bia chim thiamnak a si ahcun zumhnak kan ngeihmi ning khan kan chim awk a si. Pahnihnak, midang ca rianṭuan kha a si ahcun cuticun kan ṭuan awk a si. Pathumnak, cun cawnpiaknak cawnpiak kha a si ahcun kan cawnpiak hna awk a si. Cucun palinak, midang thazaang pek kha a si ahcun kan pek hna awk a si. Panganak, kan ngeihmi thil midang hrawm ve kha a si ahcun siang tein kan hrawmh hna awk a si. Paruknak, nawlngeihnak kha kan laksawng hmuhmi a si ahcun. fak piin rian kan ṭuan awk a si. Chikkhat te ka nih nawlngeihnak timi kha kan cafang te kha ai palh. Nawlngeih timi kha NGA na ṭial le mu. Mah kha nawlngaih ti ding khi si maw? Nawlngaih NGRE nawlngaih khi si mu. Mi mi nawl a ngai timi khi. Hi nawlngeih hi cu bawi hna nawlngeitu khi chim duhmi si aw. Le hi nawlngeihnak hi amah ca ning te nan rel sual si ahcun nawlngeihnak timi kha power nan ruah sual lai le ti. Kha kha ai palh ai palh mi si mu ka cafang te kha ti bia. Mah kha press worship kan sak ti pawl zongah khin ca kan kan palh sual lengmang cu nawlngai timi le nawlngei timi khi kan palh sual lengmang. Nawlngeihnak timi kha nawlngeihnak ti kan ṭial sual to cu. Le mah kha ai dang bak mi si mu. Nan theih ko cu nawlngeihnak kan timi le nawlngeihnak A le A kha ai dang bak mi si le ka nih nawlngeihnak timi kha A na ṭial sual caah khan A tu si lai mu. Nawlngeihnak kha kan laksawng hmuhmi a si ahcun fakpi in rian kan ṭuan awk a si. Cucun midang zaangfah kha a si ahcun lunglawm tein kan zaangfah hna awk a si. Kha hika Rom dal hi chungah thlarau laksawng pazit langhter ha pasarih ma si paruk pasarih si lo mai. Pathian bia chim thiamnak, cucun midang ca rian ṭuan, cucun midang midang cawnpiak, cucun midang thazaang pek, cucun midang thil hrawmh, cucun nawlngaih, cucun zaangfah. Pasarih si le tuah hmanh u. Paul zong na ṭial ah hin voi ah kan fian lo sual nak hnga lo Paul nih a ṭial ang cu midang midang ti peng hi aw. Cawnpiak zong midang ca si cu mu. Phungchim zong midang ca si. Nawlngaih zong midang ca si. Ngeihmi thil hrawmh zong midang ca si. Zaangfah zong midang ca si. Cah thlarau laksawng hi kanmah ca si lo tiah ka ti pengmi khi si. Midang ca, midang ca, zumtu nangmah le kanmah caah khan si. Keimah nih uchan sinah mu Peter sinah ti bantukin midang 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 ca si. Hika zawn pasarih a hman i hi cu a pasarih ning te hin nihin ni tiang hi ai pehzul mi si. Thawng chim thiamnak zong, zaangfahnak zong kha kha khan ka van kut ka van thir ta ta tu hna lai zaangfahnak tein midang ca kei ka thlarau laksawng hin na van kan rel piak mi ah hin Pathian bia chim thiamnak si ko tiah ka ruah ko timi nan kut thlir to pastor te ti lo cu nan thlir lo te. Pathian bia chim thiamnak laksawng a si ahcun thawngṭha chim lo ding si lai hi na laksawng lo pi na chim nak si lai cu. Kha pahnihnak ṭha ka ka lawm. Midang ca rian ṭuan, midang ca rian ṭuan si ko ruah te ka ruah ko timi. Tahchunhnak atu ah ka hin ka hin cawnpiaknak kan tuah le rawl hna kan chumhpiak mi cu mu kan einak kan ca kha midang ca rian ṭuan cu si ko. Khrihfabu ṭhannak kan ca maw ka ku van pa Rebecca nu, okay, hi na thlarau laksawng si ahcun zindah ti hna ti ahcun cuticun kan ṭuan awk si a ṭha. Cun cawnpiak mu, teaching, cawnpiak he Pathian bia cawnpiak he chim duh bia aw. Cawnpiak he ka thlarau laksawng si ko tiah ka zumh ko timi te nan kut thlir tuah. Eh, ṭha tuk peng pa, ṭha tuk. Khani khan Pathian bia kha ṭha ti nan zoh in nan cawnpiak hna ding si ko maw. Bawipa nih thlaw chuah fawn lai. Cun palinak ah midang thazaang pek, thazaang pek, thazaang pek hi ka thlarau laksawng sa ko ti ruat mi ka nu ko, ka nu ko he nu ka sui pi ka khin Semeri pa ṭha ka siang oh. Thazaang pek zong hi thlarau laksawng dawh si e mu. Thazaang pek kha cia cun kan ngeihmi thil midang hrawmh, peknak lei, peknak lei hi kei laksawng si ko timi a ṭha nan tam he hi tampi si ko si a ṭha hnga. Atu le bang 1.5 million le bang ahcun peknak hi ka thlarau laksawng bak si ti he thei vial si a ṭha tuk hnga tiu. Ṭha ṭha tuk kha mak kha si ahcun pek kan ngeihmi thil midang hrawmh ve kha a si ahcun siang tein ti hi aw, siang tein le hika zawn a van fiang pahmi cu midang thil hrawmh pek hi na thlarau laksawng si ahcun na pek tikah siannak lungput he na peknak si maw. Siang te na pek fawn lai, na ti khawh tawk na pek fawn lai. Na pek tikah chiar phun mu, midang cen en phun um fawn lai lo maw. Lung nuam te na pek lai, na pek khawhmi zong nai lawm tuk fawn lai. Ma cu thlarau laksawng kha a si. Cucun nawlngaih, nawlngaih ka cu zultu ṭha si bak hi ka thlarau laksawng si te ko timi te eh nan tam si sia pa hu zong si a hmaan bak mi si. Midang nawl ngeih zong hi thlarau laksawng tuk si cu le nawl ngeih lo ti hi a poi tak mi si. Mo le tahchunhnak keimah kanmah ka chim si ahcun, tahchunhnak ah senior nih a kan hruai te ko si, pastor rual mu a kan hruai le kha cutin kan tuah hna lai tiah kan timi kha nawl ngai tein mo si khawh chungin kan kal ve ding kan rian si. Cu bantuk Khrihfabu zong ah hruaitu te nih a kan hruai tikah le makha pasarih kha Rom dal riat chung i Rom dal hnih chung i Khrihfabu ah Thiang Thlarau nih a kan pekmi laksawng, laksawng si ti kha pakhatnak ah chim ka duh. Kha pahnihnak ah. Vei van kau tuah sih. Efesa dal li van kau ta rih tuah sih hmasa te bik ah. Efesa dal linak ah Efesa dal li tu he tu ka chimmi foundational ka tiah ka timi a hram Khrihfabu hramthlaknak ah rak simi kha zeimawzat um lai mu. Efesa dal linak kha dal a hme pahra khan van rel ta hmasa si mu. Oh sorry, pasarihnak rel tu a si, pasarihnak in. Khrih nih a kan pekmi laksawng tampi chungin kan dihlak in kan i tlak ning cio in laksawng pek kan si. Cucaah Cathiang nih a sannak bik hmun ah a hung kai tikah sal tlaihmi tampi kha aa kalpi hna, mi kha laksawng a pek hna a timi kha a hmaan taktak. A hung kai ti cu a sullam zeidah a si? A hmasa bik ah a rung ṭum tinak a si. Cucu vawlei tangah khin a vung ṭum tinak a si. Cucaah cun a ṭummi cu vancung le vanpin i a kaimi kha a si i cu a kai cu van le vawlei vialte nih amah in a khah dih kha i hngal hna seh tinak caah a si. Mi kha laksawng a petu hna cu amah kha a si. A cheu cu lamkaltu ah a ser hna i a cheu cu profet ah a ser hna, a cheu cu thawngchimtu ah a ser hna i a cheu cu pastor le cawnpiaktu ah a ser hna. Kha pastor le cawnpiaktu timi hi a cheukhat nih cun a dangdang a si tiah a ruatmi an um. Sihmanhsehlaw cheukhat nih cun sahlah pastor le cawnpiaktu a ti tikah hin ai khatmi si ko tiah an ti. Maw pastor nih cun thawngtha chim thiam zong a hauh pinah cawnpiak zong a thiam hrimhrim hau. Le hei ruat ve ko lo nanmah nih pastor i thawng chim lawng a thiam i cawnpiak a thiam lo timi cu kan um la maw? Asiloah cawnpiak a thiam le thawng chim a thiam lo timi te kan um la maw? Pakhat te keimah zong nih vei ah kan chim ka theih pah lengmang mi atu tiang kai fian ve lomi cu keimah zong ka ruah cuahmah mi cu si kho hnga maw ti timi cu anih kan pastor pa cu thawng chim cu a thiam bak lo nain tuannak le cu a fel bak tiah kan ti tawn. Le cu si ahcun kha kan pastor pa kha a thlarau laksawng ai palh rua tiah ka ruah ko cu cu. A ruang cu pastor nih cun cawnpiak le Pathian biachim thiamnak kha laksawng a hmuh hrim hau. Pastor nih cun mu a chim thiam hrim hau. Thiam tikah minung thiam thiam kha chim duhmi si lo ah Pathian bia kha a tei hrim hau. A teimi kha nanmah sinah fiang lak i a chim khawh a hau. Le cu a si ṭung lo i pastor a si i a thawng chimmi a ngeih kan huam lo, thazaang zong kan lak lo, kan ngeih khawh lo, kan fian khawh lo si ahcun kha pastor pa kha keimah ka va si pek ah mu ka um lonak hmun piak va um rua tinak kha si hnga le Khrihfabu kha a ṭhan hnga tuk an ṭhang ti lai lo. Cunak cun member chungah khan Bawipa nih kha bantuk laksawng an pek hna i nan i theih lomi zong an um kho ve men. Khatu kha nan rak kai nan kan chimh tikah nan kan cawnpiak tikah Pathian bia nan kan chimh tikah member kha kan ṭhang khanak khan kan ṭhang deuh hnga. Le cucu a fiang pah komi cu Khrihfabu tuanbia zongah Khrihfabu tampi ah hin an pastor pa nak Khrihfa upa hna kha thawng chim an thiam deuh tawn. Thazaang an la deuh mipi nih mu. Le a fiang komi cu kha Khrihfa upa tu kha thlarau thlarau laksawng kha mah kha si hnga i pastor pa hna kha tuan deuh i Rom dal riat chung kan rel bantuk khan nawlngeihnak le midang ca rianṭuan hna kha a laksawng rak si diam kho men. Le kha te khan ruah ding ka um. Hika zawn tu ah khin ka zawn te ka chim lio ah van van lan ta ko ning law. Hika zawn i Efesa dal li chung i thlarau laksawng tiah a timi Jesuh Khrih nih a pekmi cunglei ah hung kai i hon kai hnu ah vei ah laksawng kha a pek hna tiah timi cu a sullam Jesuh Khrih kha nizan thawngṭha ka chim bantukin a thih i a thawh ṭhan i Pa sin i a phanh hnu lawnglawng ah khan Thiang Thlarau a hon thlah i laksawng ah kan pek khawhmi si aw. Pakhatnak ah amah Thiang Thlarau hrim kha laksawng si. Cu Thiang Thlarau kan timi cun laksawng dangdang ah kan pek ṭhan. Cuti si khawhnak dingah Jesuh Khrih kha dinnak in a nun i a thi i a thawhtan ṭha hrimhrim a herh. Cu hika zawn i a cungte kan van relmi kha si. Jesuh Khrih kha rak ṭum ta, thi a thawh ṭhan hnu ah zeizong vialte cungah nawl ngeitu a tei dih hna i vei ah cung a kai i cu a kai dih hnu ah cun laksawng tu kha a kan pekmi khi kan si le cu ahcun pakhatnak ah pro sorry lamkaltu ah a sak hna kha lamkaltu hi lamkaltu timi hi si khawhnak hnga ding caah thil phun li tlinh a hau le cu nih cun cu thil phun li nih cun tuchan ah hin silo sile Jesuh Khrih a zultu hna lamkaltu an thih hnu ah hin lamkaltu timi dang hi um khawh si ti maw timi kha maw? Cucun lamkaltu ka ti tikah apostle ka ti tikah hin lamkaltu L sile A, A apostle timi A ngan khi le a hmemi kha. Zeiruang ti apostle kan timi hi apostolos timi hi thlahmi ti khi si aw thlahmi ti khi si representative aiawhtu mu thlahmi ti si tikah khin a biafang kan lak si ahcun nangmah keimah zong kha Jesuh Khrist ah kan thlah dih mi si ko e mu thawng chim ah kan thlah dih ko kha in ka chim si ahcun a a hme cu sile L hme lamkaltu cu kan si dih mu Khrih lamkaltu kan si dih ko kan zapi tein aw kan si dih sihmanhsehlaw hika zawn lamkaltu thlarau laksawng tiah ka timi hi cu Jesuh Khrih nih a zultu hna a dang hleice tein a pekmi hna kha ka chim duhmi si. Cu ruangah cu lamkaltu sinak hnga ding caah thil phun li um hna. Pakhatnak, cakate Korin kuat hnih dal hnih 12 ah ka van kau ta lai. Korin kuat hnih dal hnih caang 12 nak. Khrih kong thawngṭha kha chim awkah Troas khua ka phak tikah Bawipa nih cu rian ṭuannak caah lam a ka onh ti kha ka hmuh. Lamkaltu dirhmun in Paul nih a chimmi kha si. Kha a si ahcun pakhatnak ah Khrih nih a ka onh tiah ti tikah khan pakhatnak ah lamkaltu si khawhnak hnga ding caah cun Jesuh Khrih nih amah Jesuh Khrih bak nih fialmi ṭuanvo pekmi theihpimi si hau amah Jesuh Khrih bak nih. Curuangah zultu pahlei nih kha Judas Iscariot tel loin mu zultu vialte kha Jesuh Khrih bak nih a auhmi hna an si. Paul te ziah te cun ya Paul cu Jesuh Khrih nih auh ṭung lo tiah nan ka ti men hnga. Au te si lo maw? Anih le bang cu Jesuh zultu Peter te pawl bantukin Jesuh Khrih a nun lio a auhmi hmanh si loin Jesuh Khrih sunparnak i cawi si hnu dakaw Jesuh Khrih bak nih auhmi pa si cu. Le amah tu cu kanmah cio tu kha Paul bantukin kei zong Jesuh Khrih bak nih van bakin ceunak bakin van kha van thleh le ceunak bak van ka kah le kha vei seh vo bang ceu pa seh bang ceu pa nangmah hi Africa ram ah maw ka lamkaltu bak kan thlah tiah Jesuh bak nih cung bak in an chawnh si cu lamkaltu si kha na qualify tak si hnga. Nan fiang maw? Khate bak ah amah Jesuh Khrih pumpak bak nih kawhmi auhmi si kha si ha. Cuti cuti a si ve mi cu zeitindah Jesuh Khrih nih rian a fial hna tikah a kawh hna tikah rian a fial hna tikah zeidah si ṭhawnnak na thuam ve hna cu mu. Ṭhawnnak a thuamh ve hna hau. Zeiruangah kan chim tawn lengmang kha Khrihfabu i ṭhihruainak zongah ṭuanvo kan pek hna si ahcun tuah khawhnak nawl zong kan pek hna hau tiah kan ti tawn kha aw. Na van fiang ma? Tahchunhnak ah kha kan nu le kha kha Khrihfabu nih hihi kan in fial hna. Cu bantuk cu bantuk va tuah u tiah kan in ti hna hnga. Tahchunhnak ngakṭah va cawm kan ti hna hnga. Na tein budget kan in suaipiak hna lo cun zeidah nan cawm lai si lo maw? Le Khrihfabu nih kan tuah khawhnak nawl cio si le Khrihfabu nih phung in kan hren hoi hna i ah khan cun nan cawlcang kho hnga lo cu. Le ṭuanvo kan in pek hna cun tuah khawhnak nawl zong kan in pek hna hau. Le cu bantukin Jesuh Khrih nih a zultu hna kha le Paul kha kha bantuk i a thlah ve hna tikah khan tuah khawhnak ṭhawnnak zong pek ve hna maw? Cucu a tang deuh tam deuh kan van chim te lai. Pakhatnak. Cun lamkaltu paohpaoh cu local chat local chat pi nak khan cu nawl va nei dih. Phundang cun cun vawleicung Khrihfabu cungah nawl ngei dih nih cu. Na man fiang maw? Pastor cu tahchunhnak kei cu pastor ka si le hi CBC Khrihfabu lawng ah hin khuakhan ah relnak nawl ka nei cu aw. Bakal in ICBC ah khin rian fial hna lo an ka thah deng lai cu. An Khrihfabu ah kei ka nawl ngeihnak kha ai limit cang. No? Cu bantuk Mirang chat ah va kal ning law va hruai le thang ning law a ngah lo maw? Ka ka nawl ngeihnak hi ta ko si sile ka ṭuan khawhnak maw ka nawl ngeihnak sile ka rian ṭuan khawhnak kha hi Khrihfabu ca lawng nan mah nih ṭuanvo nan ka pek caah kha tiang lawng ha ai limit mi si. Na belte lamkaltu cu kha ta kha si ti lo. Jesuh Khrihfabu cung paohpaoh a nawl an va ngei dih. Cu ruangah Paul nih lamkaltu Timote te pawl, Titus te pawl kha maw takhan anmah zong kha annih khi apostle delegate tiah kan ti hna i anmah lamkaltu nih lamkaltu an sinak nawl kha an pekmi hna anmah lila nih Khrihfabu kip ah khan pastor le cawnpiaktu kha an va chiahnak nawl an va nei hna. Cu ruang cun kota chunhnak ah tu Roman Catholic nih hin an pope khi Peter mu Peter kha Peter in an hun peh zul i ti an zul an zulh caah khan Pope nih khin nih cun centralization bakin Rome in mu vawleicung Catholic Khrihfabu vialte billion pakhat leng khi a uk dihnak hna si. Kha lamkaltu ṭhawnnak kha a ngeimi si. Ca Khrih lamkaltu timi si tlamtlin si khawhnak ding caah cun An nih an ṭuanvo le an thil ti khawhnak kha local church pakhat men nih a ri khiah piak ti lo. Pathian Khrihfabu cung paoh ah nawl an ngei dih maw? Eh, tuan ka kal sual. Te, sorry. Ka ka vun vei sual cu. Pakhatnak tu ah khin lamkaltu si khawhnak ding caah cun pakhatnak ah Jesuh Khrih nih pumpak hrim in tonmi tehte simi kha si hau. Cucun Jesuh Khrih nih pumpak hrim in rian fialmi si hau. Ka zawn ah khin sorry si tuan kha kan Bible hna ka zawn pathumnak palinak tu kha ka van chim cia cang te. Le tahchunhnak ah ka zawn khan ka ṭial ko rua te ka ruah ko. Ka te mu. Okay, ka van kal ta ning law ka a van in sawh pah ko na tein. Cu lamkaltu cu oh, sorry, cu hlan cun vei kha van kal ta usih. Matthias an thimnak van kal ta usih. Lamkaltu dal khatnak kha. Lamkaltu dal khatnak i caang 12 ah khan lamkaltu si khawhnak ding caah qualification zeidah si timi kha van zoh ta tuah usih law. Kha Peter nih lamkaltu Judas kha Jesuh Khrih leirawitu a si i a pialtak hna caah khan amah aiawh minung pakhat thim hau mu lamkaltu pakhat thim hau. Cu tikah zeitindah Peter nih a tuahpi hna? Peter kha a bawi bik si kaw zeitindah a tuahpi hna? Kha si ahcun a hme 21 nak khan van zoh tuah si lo te. A cung tu kha cu kha Peter Judas Iscariot kong kha Biakam Hlun zong an rak chim ciami kong kha van chim i 21 nak ah cucaah Bawipa Jesuh a thawh ṭhannak a hngaltu tehte si ve awk caah pakhatkhat nih cun a kan chap a hau. Amah cu kha van zoh law cu a kan chap cu Judah ai a rawltu dingmi cu amah cu Bawipa Jesuh nih kanmah he khual a tlawn lengmang lio i kan sin i aa tel ve lengmangmi. Hei, Jesuh Khrih a nun lio ah a rianṭuannak le thawngṭha chimnak vialte kha a thei kan lakah a cawlcang ve lengmangmi kha si hau ti. Mu, nizan ti ni a piangtharmi Jesuh Khrih thih hnu ah a hung ra ve chommi kha si hnga lo. Amah cu Bawipa Jesuh nih kanmah he khual a tlawn lengmang lio i kan sin i aa tel lengmang vemi. Cucun Johan nih tipil innak kong a chim ri in Jesuh nih van ah a kan kaitak tiang kan sinah aa tel lengmang vemi a si awk a hau tiah a ti. Han van fiang ko lo maw? Lamkaltu aiawh dingah Judas aiawh ah a hon si khotu ding lamkaltu cu Johan nih Jesuh kha tipil a pek in nizan ti ni te kan Bawipa nih vancung a kai tiang kha kha ri a ummi kha si hau te. Jesuh Khrih kha a nun chung hrim ah a hmumi si hau nak si ko cu. Nan fiang maw? Jesuh Khrih a nun chung hrimhrim a mit bak i a hmumi a hna bak a theimi a nun chung lawng silo a thi i a thawh ṭhan hnu vawlei cungah ni 40 um chung zong no kha chung i a hmu a thei ve mi kha a si hau. Mah cu qualification si maw? PhD ngah hau ti um lo so maw? Cu bantuk kha bantuk si hau ti um lo. Jesuh Khrih a nun chung i a cawnpiaknak le khuaruahhar a ṭhawnnak hi vawlei cung a tlon len lio a hmutu kan lak i cawlcang vemi a si hau. Cu ruangah zeiruangah dah zeiruangah dah Paul nih kei cu lamkaltu hna lakah nauta bik ka si tiah a ti. Paul nih cun Jesuh Khrih vawlei cung lio kha hmu manh lo cu. Sinain zeiruangah dah lamkaltu tiah ai ti ngam ve ti ahcun Damascus hauka ah tho ṭhan Jesuh nih pumpak bak in a kawh i a a fial vemi pa si cang si. Cun a fial ve tikah khan zei a si tu kan zoh dingmi kha Jesuh Khrih nih Peter te pawl lamkaltu pawl kha lam amah aiawh lamkaltu in ṭuanvo a pek hna caah le a fial ve hna caah khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak a pek hna. Kha lamkaltu panga 15 kha man zoh hmanh u. Lamkaltu panga 15. Lamkaltu panga dal 15 nak ah lamkaltu hna rianṭuannak thawng cun mizaw hna cu khuachung lam ah khan an chuahpi hna i Peter aa chawh tikah khan pakhat pahnih tal kha a thla nih tawng hna seh tiin ihkhun cung le pher cungah khan an chiah hna. Zeitluk in dah lamkaltu kha Thiang Thlarau nih hleice tein a thuamh hna i Jesuh Khrih sin i a rak ummi a rak cawlcangh bantuk khan ṭhawnnak a rak pek hna timi kha pakua 36 nak ah kan zoh si ahcun Jesuh Khrih nih ni le bang zeitluk in dah an ti khawh ti si ahcun kha an thap leng ti hmanh nih khan mi damter khawh hna cu mu. Cun pakua 36 nak i kan zoh si ahcun pakua 36 nak cun Joppa khua ah hin Jesuh zummi nu pakhat a min Tabitha a simi a um. Amah cu Greek holh cun Dorcas ti a si i a sullam cu sazuk tinak a si. Ṭhatnak tuah le sifak bawmhnak khan a caan vialte a hman dih tawn. Mi khat te ziah ka ṭialmi khi ka palh sual rua hlah maw? Oh si, hei a tanglei ah khan cun cu caan ah cun a rak zaw i thi a ruak cun ṭawl i cunglei dot ah khan an suan. Le khanu Dorcas timi ti kha Tabitha timi tu kha a thi. Sihmanhsehlaw lamkaltu hna nih khan an thawhter ve. An thawhter ve. Le ka chim duhmi cu lamkaltu timi qualification ah cun Jesuh Khrih a nun lio vancung a kai hlan tiang Johan i tipilnak a pek ri kan hmai i vancung khua i lak a si tiang kha a si a hau i cu nu cu pa cu amah Jesuh Khrih nih a ṭhawnnak vialte zong kha a pek ve hna i mizaw damter khawhnak le mithi thawhter khawhnak tiang a pek hna. Nizan ka chimmi khan van chinchiah maw? Elijah kha Elisha nih a zulh daw lengmang salo ma kha? Elijah nih vancung i cawi ka sinak ka hmuh bak ahcun ka thlarau laksawng nak double kan pek lai ti ti si mu. Cucaah Elijah nun chungah khuaruahhar tuah khawhnak khuaruahhar voi sarih tuah silo maw? Elisha nih cun voi 14 tuah maw? Voi 14 tuah. Le Jesuh Khrih zong zeidah ti kha nan ka zumh ahcun keimah nih ka tuahmi nak thil lianngan nan tuah lai tiah ti kha aw. Le Jesuh Khrih nih a tuahmi nak tam dawkaw an tuah cu lamkaltu pawl nih hin. Cucu a si. Jesuh Khrih nih amah aiawh i lamkaltu a thim hna timi dirkamhnak ding caah khan a ṭhawnnak zong a pek chih hna. A ṭhawnnak zong a pek chih hna. Le khakha van sa ko seh law khuaruahhar tuah khawhnak kan tam deuh tu kan chim te lai i zei ruangah dah khuaruahhar tuah khawhnak hi kum zabu pakhatnak tiang lawng ah ai hngat timi kha ka hon chim te lai i cu ruangah lamkaltu si khawhnak hnga ding caah cun Jesuh Khrih nih pumpak hrimhrim in auhmi thlahmi cun a ṭhawnnak in thuamhmi si hau. Le kha cun bia kan hal cang lai. Cu bantuk cu tuchan tiang zongah hin Jesuh Khrih bak nih tu bang Jesuh Khrih cu a nun ti lo caah vawlei cungah mu tho ṭhan bawi nih vancung bakin Paul bantuk bakin a auh hna i a fial hna i ṭhawnnak he a thawmh rih ko hna ti hi tuchan tiang zongah kai cu an um ko tiah ka zumh ko timi nan kut thlir tuah. Okay. Kha si ahcun kei zong kei zong kei zong ka zumh ve mi si mu. Kha lamkaltu hna chan bantukin amah tho Jesuh Khrih siseh, tho ṭhan Khrih nih siseh, a auh hna i a fial hna i khuaruahhar thil ti tuah khawhnak ṭhawnnak he a thawmhmi hna cu tuchan ah hin kan um ti lo tiah ka zumh. Zeiruangah tuan ka chimmi kha zeiruangah dah Jesuh Khrih nih kha khan a rak ti hna ti si si ahcun Khrihfabu kha a hon dirh ka si. A dirh ka si khan ṭhawnnak he thawmh hna. Ṭhawnnak he thawmh hna. Jesuh Khrih nih mibu thar a ser. Ha van zoh law ka chim tawn kha nan van chinchiah ti maw? Biakam hlun ahcun Pathian mibu hna ti a ummi cu mi zeidah an si cu? Biakam hlun nih Pathian mibu hna kha mi zeidah an si? Pathian miphun hna kha mi zeidah an si? Abraham tefa si lo maw? Thisa in Israel simi hna khan si si lo maw? Mah kha Pathian mibu hna an si. Sihmanhsehlaw Biakam Thar ah cun Pathian mibu timi kha mi zeidah kan si cang? Zumtu, Judah ti um ti lo, Gentile ti um ti lo, Samaria ti um ti lo. Kan i cawh dih cang. Le zei ruangah dah Jesuh Khrih nih hin zultu hi 12 thengmang a thim hna tiah nan ruah fawn? Biakam Hlun ah Israel miphun kha phun zeidah an si? Phun 12. Kha phun 12 Biakam Hlun i Pathian mibu timi kha Biakam Thar ah cun Jesuh Khrih nih mi zultu 12 hmangin mibu thar mu identity thar a dirh i cu 12 lakah cun Jew le Gentile ti um ti lo. Cu ruangah cun kawl lamkaltu nan rel si ahcun Gentile mi hna hi kan khumh ve hna lai maw ti kha biatak tein rak buai kha aw. Gentile mi hna hi Pathian mibu chungah khumh khawh an si ve maw ti kha biatak tein rak buai kha. La cheukhat nih cun khumh khawh cu an si ve ko lai natein an cuarpar tal kan tan hna hau ti an ti ve kha aw. An rak buai tuk. Khrihfabu tuanbia hmasa bik i an rak buai bikmi cu Gentile mi hi Pathian Khrihfabu mibu thar ah hin i tel ve awk an si maw ti kha an rak buaipi mi si. Sihmanhsehlaw lamkaltu 19 zong nan rel tikah Gentile mi hna sinah Peter nih thawngṭha a chim tikah Pentecost ni bantuk i thlarau an cung i tlak bantuk khan Gentile mi hna sin zong a tlak ve a van hmuh tikah khan aw kan Pathian hi kanmah miphun Judah mi sin zong a si ṭung lo Gentile mi sin zong a pei maw a thlarau he a toih ve ko hna hi ti kha Peter zong nih a fiang. Hramthawk cun ai fiang ve hua lo kha. Cu ruang cun ko voikhat hna cu rawl ei voi ah zum lo khi Gentile mi hna rawl ei cu mah le James nih Jerusalem in lamkaltu aiawhtu ah mi a van thlahmi hna ruah lo pi chung ah dak an van lut le Peter cu Gentile mi hna he rawl ei lio kha an rak hmuh tikah Peter zong cu lau tuk le ai zuk piak kha ai zuk piak le Paul nih a thah dengmang kha Paul nih a sik kha. Hi ruang dah nangmah nih zum lotu bantukin na um maw? Pathian mibu chungah hin Jew le Gentile ti um cu a phung cu a ruang cu Judah mi nih cun Gentile mi he Samaria mi he khokheng hrawm ti phung si lo an phung ning ahcun biakam hlun ning ahcun Cutukaw Johan thawngṭha dal li chung i Samaria minu le Jesuh Khrih an i ton tik i Jesuh Khrih nih Samaria minu kha tidinnak ti a hal tikah Samaria minu khuaruah har tuk i ziah nangmah Judah mipa nih tidinnak na ka hal tiah a ti. A tang te ah Johan nih comment a ṭialmi cu Judah mi nih hin Samaria mi he khokheng hrawm ti phung si lo tiah an ruat tiah timi kha. Kha mah cu si cucaah lamkaltu timi cu cu bantuk cu si khawh si. Khakha lamkaltu timi e ngan mu apostle ngan asilo sile l ngan lamkaltu a hme mi belte cu tu chim bantuk kan zapi te hi Khrih lamkaltu kan si dih. Khrih thawngṭha chim dingah fial dihmi kan si. Khrih aiawhtu kan si. Khrihfabu hrimhrim zong hi Khrih lamkaltu a si. Kha cu kan theih dih fawn hau. Le khate kha lamkaltu timi e ngan al ngan mu biakam hlun biakam biakam thar chan i lamkaltu bantuk hi tuchan ahcun kan um ti lo ti kha kei cu hi Pathian bia ningin van chim ka duhmi si ko. Hnu zong tam deuh ka chim te lai. Kha a si khawh ahcun a si ahcun teh khuaruahhar tuah khawhnak hi teh tuchan ah hin mu hlan lio lamkaltu hna sin i a rak pek hna bantuk bak khan si lo maw? Mi an tongh hna paoh an dam bantukin le an thlap leng tiang zong mi damter bantukin khan teh nihin ni ah hin zumtu pumpak pakhat cio maw silo silo minung mi zeimaw mi zeimaw hi khuaruahhar thil ti khawhnak laksawng hi nihin ni tiang zongah hin pek peng kan si rih ko tiah a zummi an um. Sinain si hlah, khuaruahhar thil ti khawhnak laksawng hi cu kum zabu pakhatnak tiang lawngah rak pekmi a si i Khrihfabu a hram an hngeh hnu ah le Cathiang pek kan si dih hnu ah cun hi khuaruahhar thil tuah khawhnak laksawng hi pek kan si ti lo tiah a zummi kan um. Cuti ka ti tikah van thleidang thiam rih ti ka duhmi cu Pathian nih hin nihin ni ah khuaruahhar thil a tuah lo tiah kan ti lo hi aw. Pumpak pakhat kha khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak a pe ti hna lo. Asinain midamh khawhnak laksawng, midamh khawhnak laksawng kha kan nei ti lo. Amah tu cu Pathian nih mi damh kho maw damh kho fawn hmete thla kan campiak lai Bawipa nih a rem ti damh ko lai. Cancer pa zong kha thla kan campiak lai Bawipa nih a rem ti damh ko lai. Sihmanhsehlaw keimah nih va kal riangmang kei hi Pathian nih damh khawhnak laksawng a ka pekmi si tiah va kal in Bawipa nih damnak in pe seh tiah va ti khawhnak ṭhawnnak kha nei ti lo ti kha chim duh bia. Kha mah cu kan hun zoh lai cu ahcun hmuh ning hi phun hnih phun thum hrawng a um i phun nga hrawng man khi um. Natin a zapi te chim cu a tam lai caah khan hi lawng van chim ko sih. Pakhatnak ah Pentecostal kan timi charismatic deuh i a kalmi a cawlcang deuhmi nih cun kha khuaruahhar tuah khawhnak laksawng zong hi nihin ni tiang hi pek peng kan si rih ko e. A tuah zong kan tuah cuahmah rih ko ti kha a zummi an um ve. Pahnihnak phu pawl hi dah an si ve tiah cun annih zong hi atu third wave timi si le hihi cu voi ah a theih zong nan van har deuh kho men. Hi ca a ṭialtu pawl zeimawzat hi keimah zong nih ka uar ngaimi hna an um i annih zong hi Pathian nih nihin ni tiang hi khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak pumpak cio in laksawng a pek rihmi hna an um ko tiah zum in um. Pathumnak le palinak kan chim lai lo nain pathumnak le palinak hi zei pawl dah an si ti si ahcun a pek ko hna na tein no ralring ngaingai a hau tiah timi an um. Cu kai open ko sinatein kai ralring tiah timi an um maw? A ka pek ko tiah timi paoh khi kan zum hna lai lo. Sihmanhsehlaw a pek ko rih hna tiah timi an um. Khi hna a cung pahnih tu khi cu a ka pek tiah a zummi cu a pek bak ko hna tiah an zumh. Le a pathumnak tu hi phuaikhat an si ve. Le pathumnak pawl hi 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 ka tialmi hi cu kei mah hi kei ka position a si. Kei nih ka zumhmi si. Kei nih ka zumhmi cu khuaruahhar thil tuah khawhnak laksawng Biakam Hlun i Moses, Joshua, Elijah, Elisa le Biakam Thar i Peter te pawl, Paul te pawl bantuk i khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak laksawng kha cu nihin ni zumtu hi cu a kan pe ti lo ti kha cu a zummi ka si. Kha khan ka tum bantuk khan kan zumh ning ai dang kho. Naute kha ka van chim lai. Zei ruangah dah nihin ni ahcun cu bantuk khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak cu a kan pe ti lo tiah ka zumh timi kha ka hin van chim ta ka duh. Biakam hlun ah zei ruangah dah kha ka van hal ta tuah hna lai. Kan ruahnak ah khin biakam hlun ah hin khuaruahhar hi khi vai ah tor le cheng chip in ai ai tuan ro tiah kan ruat kan ruat men lai. Minung tam minung kip nih an tuah ro tiah kan ruat men lai. Nabatein biakam hlun ah hin Pathian nih khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak laksawng a pek hna hi minung pazit dah an um tiah nan ruah? Ha? Pakhatnak van chim tuah min Pathian nih khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak pekmi. Elijah, Elisa, Biakam Hlun ka ti Biakam Hlun. Daniel le khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak kha Elijah le Elisa nan chim cang cun teh David hna ti lo te Pathian minung bak Moses cun teh Joshua cun teh khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak ma si asiloah supernatural strength kan timi dah si. And who else? Samson, he was a supernatural strength, is not a gift to do miracles. Kha, pali lawng si maw? Biakam hlun mah vel leng lung Pathian minung hna lakah khan minung Pathian an tuah kho. Pali. Khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak ka ti hi aw. Samson bantuk i ṭhawnnak ka chim duhmi si lo mu. Moses nih cun a ṭhiangṭhunh bak in rili hna tuk mei le thisen bak ai cang ko cu si lo maw? Kha bantuk ṭhawnnak ka chim duh bia. Cucun Elijah nih cun Elisa nih cun hreitlung fang hna kha ti cung bak a vuanter mi ko. Kha bantuk ṭhawnnak ka ti bia aw. Le mah hi a tam tuk rua ti kan rak ruat i a tam lo cu Bawipa nih kha bantuk laksawng pek mi hna kha. Cu zong cu zei caah dah a pek hna timi khan zoh fawn lai. Ziah David zong pek ko ṭung lo. Solomon hna pek lo. Isaiah te pawl hna pek hna hnga lo. Khuaruah tuah khawhnak ṭhawnnak mu. Le pakhatnak ah zei ruangah dah Pathian nih Moses kha khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak a pek? A miphun hna chanchuahtu dingah si lo maw? A va kal lai Pathian nih Moses rian a fial ah khan Moses nih a hmasa bik ah a chimmi kha zeidah a si kha? Kha hlan deuh i chimmi kha a va ton hna tikah zeidah Moses nih a phan kha a miphun hna sin i a va kal lai tik i a va chim lai tikah a miphun hna nih zeitindah an ka ti lai zeitindah an ka ruah lai ti a phanmi si kha ka bia ngai lai lo maw phundang cun Yahweh Pathian nih a ka thlah taktakmi ka si ti kha zeitindah an ka zumh lai ti ti kha Zeitindah keimah pa in ka theih bal lomi si le keimah pa cu ka va kal in Yahweh Pathian nih a ka thlah le cu bantuk kan tuah lai tiah nangmah hi an ti bak na si ko tiah zeitindah ka zumh khawh lai tiah ti kha phundang chim ahcun ka chimmi bia kha zeitindah nangmah Pathian sin a rami a si ko ti kha an ka zumh khawh lai ti bak kha Moses nih a buaipimi si. Phundang chim ahcun Pathian nih a fial bakmi a si ko timi fehternak hnga ding ca kha anih cu a buaipimi si Moses nih khan. Le cu fehternak hnga ding caah cun Pathian nih Yahweh Pathian nih si keimah bak nih kan thlahmi a si ko ti kha ka fehter lai tiah ti zeidah tuah zeidah zeidah pek thiangthunh in zeidah tuahter khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak a pek cu nan van fiang maw cucaah khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak cu Pathian bia Pathian nih fialmi hi a tak a si ko timi hon dirkamhnak hnga ding caah a si Culo cu a mikip nih kan chim khawh viar cu aw Zawo nih a ka thlah Pathian nih a thlah tiah kan chim khawh viar. Sihmanhsehlaw ahodah a ṭuh le a tak ti thleidan khawhnak hnga ding caah mizei dah Pathian nih a thlah taktakmi a si timi fehternak hnga ding caah khan zeitindah a thawmh hna? Khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak a pek hna. Na van fiang ko lo maw? Cu ruangah Moses zong cu a miphun hna sin i a va kal tikah Yahweh Pathian nih a ka thlahmi ka si ko timi an zumh khawhnak hnga ding caah khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak a pek. Le phundang chim ahcun ka ka van ṭialmi te khi khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak a pekmi hna cu Moses le Joshua le Elijah le Elisa an si i cu a sullam zong cu an chimmi bia kha a rak thei hngaltu hna nih Pathian sinin a thlahmi hna minung an si ko mu Pathian minung an si ko timi an zumh khawh nakhnga ding caah a si. Nan van fiang maw? Te ruangah cu Pathian an zumhmi cu zeizong vialte cungah nawl ngeitu a si ti kha an hngalh caah cu pa nih a ka thlahmi a si ko tiah an ti ve ding a si ahcun cu pa nih khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak cu a pek ve hrimhrim hna hau ti kha nin can zumh ve mi si. Cu ruang cun biakam thar kan zoh tikah Jesuh Khrih kha Judah mi pawl nih zeidah an ngen lengmang kha? Khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak an ngen lengmang kha si lo maw? Kan in zumh khawhnak khan khuaruahharnak tuah tuah an ti lengmang kha aw. Sa Jesuh Khrih an thinlung hngalh caah khan mi zeimaw le bang tuah piak duh hna lo i Pathian nih Jonah sin i a tuahmi khuaruahharnak bantuk dah ti lo cun in cu kan tuah piak hna lo tiah timi kha a thi i a thawh ṭhannak kha chim duhmi si mu. Mi zeimaw cun Jesuh Khrih nih khuaruahhar tuahnak kha khuaruahhar tuah ve lengmang. A tuah tikah zeidah si kha aw timi pi an zumh lengmang ti kha mu. Pathian thangṭhat a ti kha. Le Jesuh Khrih hmanh nih khuaruahhar a tuahmi kha a sullam cu Jesuh Khrih zong hi Pathian nih a thlahmi a fapa Messiah a si i a chimmi hi biatak a si timi dirkamhnak hnga ding caah Jesuh Khrih zong kha Thiang Thlarau nih khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak in a thuamhmi a si. Cu ve bantukin Jesuh Khrih nih vancung a kai lai ah a zultu minung 12 kha hi vawlei cungah keimah aiawhtu ah kan thlah hna tiah a ti tikah khan a chimmi an zumh khawh nakhnga ding caah an chimmi an zumh khawh nakhnga ding caah khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak a thuamh ve nak hna kha si. Nan van fiang cang maw? Cucaah khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak hi zei ruang dah Bawipa nih mi pumpak sinah Moses bantuk, Joshua bantuk, Elijah bantuk, Elisha bantuk, Peter bantuk, Paul bantuk sinah a rak pek hna, pumpak sinah a rak pek hna ti si si ahcun Pathian nih a thlahmi hna an si ko. Pathian nih an chimmi hi a hmaan ko timi tehte ca a rak thlahmi hna an si. Na van fiang maw? Kha ca kan tu ni ah cu kan herh ti lo cu. Khrihfabu kha kum thong hnih leng a kal cang. Khrih thawngṭha kan chim lai i a zum in cun zum ko lai, a zum in zum lai lo. Sihmanhsehlaw nihin ni tiang zong ah missionary cheukhat nih an chim tawn i ka zumh rihmi tu cu mei si. Missionary cheukhat nih Khrih thawngṭha a phanh bal lonak hmunhma bak ah thawngṭha an chim. An khua, an peng nih a zawfakmi maw, khuahrum khuabo maw an rak biakmi um. Nan Pathian hi a ṭhawn tak si ahcun hi bantuk tuah si ti khan ti tawn tak khe, an challenge tak khe. Kha tikah thla an cam tikah Bawipa nih khuaruahharnak cu tuah lengmang ve ko. Le ka chim duhmi cu Bawipa nih ni tiang zong khuaruahharnak cu tuah lengmang ko ti kha kan zumh hi mu. Tuah khawh peng thih tiang tuah ko lai. Sihmanhsehlaw Joshua bantuk, Moses bantuk, Elijah bantukin pumpak sin tu a chia ti lo ti kha ka chim duhmi si. Cucu dawkaw tu chan ah pumpak sin ah a chia rua tiah kan zumh caah khan mizaw damter khotu kan ruah tawn hna i a runrun kan va fuh tawn hna khi an damter taktak hna maw? Nemmam. Ruang an nei lo cu na patin kha chungah zumhnak in Bawipa nih a damter hna zong ve ko lai e. Sihmanhsehlaw khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak a ngeih taktak ko si ahcun pakhatnak ah an zapi tein a damter khawh hna ding si. Pahnihnak ah zei bantuk zawtnak poah a damter khawh ding si. Zeiruangah a thimi hmanh pei thawhter khawh cu si lo maw? A cheukhat a cheukhat khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak ka nei tiah ai zummi pawl khi zawtnak fak deuh cu an damh ngam lo cu. Pathian nih a pek taktak ko hna cun zei bantuk zawtnak hmanh ṭih ding si ṭung lo ngai ti cun si lo maw? Le nan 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 ka zumh lo ahcun tin va ti u. Nihin ni ah Pathian nih khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak a ka pek bak tiah a zummi an si ahcun a ke zengmi va kalpi bak hna u, damh bak hna seh. Thawhter bak hna seh. Peter le Paul te pawl nih mu Peter le sorry Johan te pawl nih biang hram i ṭhumi awkhlawh pa kedeng pa an thawhter bantuk bak khan thawhter bak hna seh an ngamh lam ngamh lo dah ka thei lo. A pek taktak ahcun ngamh lo ding lo cu aw si lo maw? Bawipa nih a ka pek bak ko tiah na zumh ahcun ngamh lo ding lo cu. Zeiruangah nangmah na si lo cu Bawipa nih an pekmi sa khan Bawipa nih a damh khawh lomi bak lo cu aw. Kha khan ṭih ding um bak lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cu bantuk khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak a ka pek ko tiah ai timi tampi nih cun cumpi tlangrai hrawnghrang asilo si le a teitu deuhmi maw? Cun atu Benny Hinn nan thei dih maw? Benny Hinn nan thei dih lai dah. Atu pa Costi Hinn timi pa um. Hi pa hi a pu cun a rak zul lengmang natein a tuahmi kha a hmaan lo tuk kha hmuh caah hnu cun atu hi a chuahtak. A chuahtak i a pu a pu a rawi te ko seh. Cauk tampi a chuah. A pu rak zulh lio i hrakhrawl lawng te an tuahmi vialte kha a phozar dih. Phozar dih. Cu bu zong ahcun ni tiang Benny Hinn cu tamlak nih an zumh rih ko cu. An zumh rih ko. Khuaruahhar ding cu um lo. Zeiruangah kan ralpa khuasipa hi a ṭhawn tuk ve tikah maw a hmaan lonak chim lengmang ko zongah a zulmi tam tuk an um thotho rih. Le a muru cu kha van thleidang thiam lo ti ka duhmi cu kan nolh ṭhan lai. Bawipa nih nihin ni tiang hi mizaw zong a damter khawh rih ko. Maw? Mithi zong a thawhter khawh ko, a thawh zong a damh zong a damh fawn ko hna. Maw? Bawipa bang a damh hna tampi um ko. Sinain pumpak pakhat cio tu hi lamkaltu hna chan bantukin laksawng in maw mi damh khawhnak tu kan van relmi lamkaltu dalruk chung kan van relmi mi damh khawhnak ṭhawnnak tu kha pumpak hi a kan pe ti lo ti kha ka chim duh mi si. James chung tu adindah kan cah kha nan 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 chung a zawmi nan cun Khrihfa upa nih au hna seh law a lu ah chiti thuk hna seh thla campiak hna seh law a dam lai ti kha aw kha tu kha kanmah thlacamnak tu in Pathian nih damnak a pe khawh lengmang rih ko hna. Bawipa nih khuaruahharnak tuah khawh ko. Sihmanhsehlaw pumpak pakhat cio tu kha khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak tu kha khi hna pawl bantukin le vei bantukin a pe hna lo kha. Biakam Hlun i an tuahnak, oh, sorry, khi pawl khi si. Moses nih, Joshua nih, Elijah nih, Elisha nih, cu hmanh cu an tuah khawh caan khi vei a tlawm te cu mu. A zungzal in a si thu lem lo. Khi khi nan tu ni tial ta u. Moses nih khuaruahharnak a tuahnak Exodus dal li cang thum in cun dal sarihnak cun number 16 nak maw. Cun Joshua si cun dal hra, siangpahrang si cun siangpahrang cauk pakhatnak dal 17, Elijah cun dal 18, cun siangpahrang pahnih dal khatnak, Elisha si cun siangpahrang cauk pahnihnak cauk pahnih dal li, dal 18, cun dal nga, sorry, dal li, dal nga, dal ruknak pawl khi an si. Khika ah khin Biakam Hlun chungah Pathian nih khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak a pekmi hna minung pali le khuaruahhar an tuahmi pawl kha tin a langhter. Cu zong cu Pathian nih a fialmi hna minung an si konak kha dirkamhnak hnga caah Bawipa nih a thuamh hna nak kha an si. Kha a si ahcun nan van ṭial pah ka hmuh caah khan tlawmpal te van hngak ta lai mu. Kha mi pakul caan kan neih caah ka van kal ko cang lai. Siseh, Biakam Thar te kan van zoh tuah lai. Biakam Thar ah Jesuh Khrih nih khuaruahharnak a tuahmi paohpaoh kha a zultu hna nih an tuah ve. Jesuh Khrih nih khuaruahharnak tuah paoh kha a zultu hna nih an match ka ti lai cu an tuah ve. Tahchunhnak ah Jesuh Khrih nih khuaruahharnak a tuahmi kan van zoh ta lai cu te. Johan Thawngṭha dal hnih. Johan Thawngṭha dal hnih caang 20 le caang khatnak. Sorry, caang 11nak. Galilee ram Kana khua Jesuh nih a tuahmi hi hmelchunhnak a tuahmi lakah a hmasa bik a si. Cu a tuahmi hmelchunhnak ah cun a sunparnak kha a langhter i a zultu nih khan amah cu an zumh. Kha pakhatnak bik ah Jesuh Khrih nih khuaruahharnak a tuahmi kha an hmuh tikah zeiti a zultu hna nih khan amah kha an zumh. Phundang chim ahcun Pathian nih Moses kha a miphun hna sin a va thlah tikah Bawipa nih a thlahmi si ko ti an zumh khawh nakhnga caah Moses nih khuaruahharnak a tuah tikah a mipi hna nih an zumh, an zulh. Cu ve bantukin Jesuh Khrih zong nih minung a thim tikah, a zultu hna thim tikah khuaruahharnak a tuahmi kha Galilee Kana khua i mitsur zu kha so ti kha mitsur zu a thlentermi kha an hmuh tikah a zultu hna nih khan amah cu an zumh. Caang 20 le caang thumnak. Jesuh cu Lanhtak Puai chung i Jerusalem khua i ummi ah khan mi tampi nih hmelchunhnak a tuahmi kha an hmuh caah amah cu an zulh. Kha Jesuh Khrih nih hmelchunhnak a tuah caah hmelchunhnak a tuah caah amah kha an zulh, an zumh. Again, hmelchunhnak ruang cu Jesuh Khrih hi Pathian chiti thuhmi pa a si ko timi dirkamhnak in caah Bawipa nih Thiang Thlarau nih a pekmi a si caah khan cu a tuahmi thawng cun mi tampi nih an zumh, an zulh. Cun dal thum caang hnihnak zongah rian ti kha Nikodemu nih Rabbi nangmah cu Pathian thlahmi cawnpiaktu saya na si ti kha kan hngalh a ti. Pathian nih a umpi hna lo ahcun hmelchunhnak na tuahmi hi ahohmanh nih an tuah kho lai lo tiah a ti. Han van fiang ko lo maw? Nikodemu hmanh nih Jesuh Khrih kha Pathian thlahmi a si ko tiah a hngalhnak le a zumh khawhnak ruang cu a tuahmi khuaruahhar ṭhawnnak ruangah a si. Jesuh bantukin Pathian nih a ka thlah tiah a chimmi tampi um ve ko lai sihmanhsehlaw nangmah hi cu Pathian nih an thlah bak ko tiah kan in hngalh ko a ruang cu na tuahmi hi Pathian nih a thlahmi hna dah ti lo cu tuah khawh phun a si lo ti kha khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak thawngin khan an zumhnak a ruang a si. Pali 54 nak ah Jesuh nih Judea ram in Galilee ram i a rat hnuah hihi hmelchunhnak a tuahmi a pahnihnak a si. Jesuh Khrih nih tlangbawipa Jesuh Khrih nih fanu a damtermi a thawhtermi. Cun pali 54 si paruk pahnihnak Jesuh nih mizaw a damter hna tikah hmelchunhnak a tuahmi kha an hmuh caah mirun tampi nih amah cu an zulh. Le kha ka van nolh ti lai lo i Jesuh Khrih nih thawngṭha a chimmi, khamhnak thawngṭha, pennak thawngṭha a chimmi kha Bawipa Pathian nih an Judah mi cun Yahweh Pathian an zumhmi cah khan mu Yahweh Pathian nih a thlahmi si ko ti kha an zumh khawh nakhnga ding caah Bawipa nih khuaruahharnak in a thuamhmi si. Cu lawng si lo, Moses hrimhrim nih khan Deuteronomy 18 si ka ruah ti ka ruah ko. Pathian nih keimah bantuk nan lakah minung pakhat a chuahter te lai tiah a ti. A rak chim chung. Le Moses bantukin Pathian bia a rak ratpimi si lai pinah zeidah si khuaruahharnak tuah khomi pa si lai ti kha an rak zumh pengmi si. Cucaah Jesuh Khrih kha profet ngan bantuk lawng an rak ruah poinak tu cu profet ngan an sinak cu khuaruahharnak tuah khawh caah khan si. Le Jesuh Khrih nih tlangcung cawnpiaknak tuahmi zong khi hei ruat hmanh u. Moses nih Pathian mi hna caah Pathian bia a lak hmasa cemnak cu tlangcung a va kai i Pathian nih nawlbia pahra mu Pathian bia a pekmi kha van ṭumpi cu aw. Cu bantukin Jesuh Khrih zong nih tlangcung ah a kai i anih tu cu amah kha Pathian fapa si caah khan amah tu nih tlangcung in Pathian bia a cawnpiak hna. Moses nakin a ngan deuhmi a sinak Moses bantuk a si sihmanhsehlaw Moses nakin a ngan deuh cu Hebrew dal hnihnak i kan zohmi kha si. Moses cu Pathian inn chungah sinum bantukin zumhtlakmi Pathian a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu Pathian innchungkhar ah fapa dirhmun in a si. Mu sinum le fapa. Nain Pathian caah zumh awk an tlak veve. Mu Pathian bia a ratpi ve tu an si. Cucaah Israel miphun nih ka chim tawn kha pakhatnak bik ah an pa bik an ruahmi cu Abraham a si, thisa in. Biaknak le an pa bik an ruahmi cu Moses a si. Te ruangah nawlbia pahra petu hna a si. Ramkhel lei ah an pa bik cu dah si? David a si. David nih a miphun phun 12 a rak pumh hna i United Kingdom of Israel kha rak serpi hna. Ca hi pathum Abraham, Moses, David. Moses hi biaknak lei an pa bik. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu Moses nak zong in a ngan deuh. Pathian bia hong amah hrim kha Pathian bia si pinah Pathian bia a hong chimtu, a hong phurtu si ti kha. Cucun lamkaltu hna Lamkaltu dal hnihnak Acts ka timi kha lamkaltu si mu lamkaltu dal hnihnak caang 40 le caang thumnak. Lamkaltu hna kha Pathian nih khuaruahharnak le hmelchunhnak tampi a tuahter hna i cu nih cun mi zapi kha ṭihnak in a khahter hna. 4:30. Mi nih damnak an hmuh nakhnga na kut cu samh law a thiangmi na sal Jesuh min in khuaruahharnak le hmelchunhnak cu umter ko hna tiah a ti. Kha khuaruahharnak le hmelchunhnak Mirang ca cun signs and wonders ti si le mu. Khuaruahharnak le hmelchunhnak kha cunglei in Pathian nih Mirang cun divine approval a ngahmi mu Pathian nih approve a pekmi hna an si ko timi hmelchunhnak hnga ding caah khuaruahharnak thil ti khawh ṭhawnnak in Bawipa nih a thawmh hna ti kha. Cucaah hi lamkaltu pawl zong hi Jesuh Khrih hrimhrim nih a thlahmi hna an si ko. Thoṭhan bawi nih pennak a dirhmi chungah thawngṭha chim dingah le Khrihfabu dirh dingah thoṭhan bawi hrimhrim nih a fialmi hna an si ko timi hmelchunhnak dirkamhnak hnga ding caah khuaruahharnak tuah khawhnak ṭhawnnak kha a pek hna. An chim, an chimmi a tak a si ko ti hmelchunhnak an caah a zawmi an damter hna, kebei mi an thawhter hna, a herh cun a thimi zong an thawhter hna. Cu nih cun, aw, hi pa hi cu Pathian nih zeizong vialte te khotu Pathian nih a thlahmi hrimhrim a si ko hi. Zeiruangah a a thlahmi si lo ahcun atu bantuk khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak hi a nei lai lo ti kha mipi nih an zumhmi si. Tahchunhnak ka van chim lai. Sayawan pakhat doctor pa a rak ra. Doctor pa nih veimalo tuah an timh. Na theih balmi si lo, na hmuh balmi zong si lo. Na pum hlai an timh te ko sih. Na theih bal lomi pa nih na pum hlai an timh tikah cun na hal ta awk si ko maw? Kha doctor na si taktak maw ei? Ka pum cung na tuah ding hi tuahnak nawl na ngei taktak maw? An in thlahmi na si tak maw? Timi hmelchunhnak ca zeidah na hal hnga? Certificate na hal lai si lo maw? Hi pa hi ṭha tein siang a dihmi si, kan theihpimi si ko timi board nih certificate an pekmi kha na hmuh hnu lawnglawng ah khan dakaw na zumh khawh lai cu. Cu bantukin lamkaltu hna hi Jesuh Khrih nih thoṭhan bawi nih a thlahmi hna bak an si ko timi an tehte an certificate caah khuaruahhar tuah khawhnak kha a pekmi hna an si. Cu zong cu Pathian bia hmual a neih hmual he a kal khawh nakhnga ding caah a si. Peter zong nih mizaw damternak, mithi thawhternak, Paul zong nih mizaw damternak, mithi thawhternak kha atu i kan van rel. Paul nih cun Dorcas tu kha a thawhtermi a si. Khi nan duh cun van i vei ta u law. Kha a si ahcun ka van next lai mu. Rom dal 15 caang hlei caang 19 nak kha van kau ta sih. Zeiruangah dah khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak kha Bawipa nih a pek hna? Silo sile khuaruahhar tuah khawhnak ṭhawnnak hi zeicahdah a rak um i zeicahdah pek an si ti kha. Dal 15 caang 18 cun caang 19. Rom dal 15 caang 18 cun caang 19 kan hmuh cu kan rel ṭi hna lai. Pathian nawlngaihnak i Jentail mi hna cu kalpi awkah bia in siseh, tuahnak in siseh, hmelchunhnak le khuaruahhar ṭhawnnak in siseh, Thiang Thlarau ṭhawnnak in siseh, Khrih nih keimah hi hmang in a tuahmi lawng cu ka chim ko lai. Cucaah Jerusalem in Illyricum tiang khual ka rak tlawn tawn ah khan Khrih kong thawngṭha kha tlamtling tein ka chim. Maw? Paul nih ai timhmi cu Khrih kong thawngṭha kha chim bak si. Sihmanhsehlaw cu Khrih kong thawngṭha chim dingah tho ṭhan Khrih nih a ka fialmi ka si ko, a proof a ka pekmi ka si ko ti hngalhnak hnga ding caah zeitindah ti kha tuahnak in siseh, hmelchunhnak le khuaruahhar ṭhawnnak in siseh, Thiang Thlarau ṭhawnnak in maw a ka fialmi ka sinak kha tehte ka langhter. Kuat hnih Korin 12 12nak. Tuan deuh ka rel cangmi ka si lai. Palo. Khat te mo ma ka khe kuat khat ti si men te ka ruah. Silo si le. Sihmanhsehlaw a hnu ah ka van kir ṭhan ti lai mu. Pathumnak, oh sorry, Hebrew dal hnih caang linak kha van zoh ta sih law. Hebrew dal hnih caang linak. Oh, sorry, ve khan kan van rel lai mu caang thumnak a lai khan kan van rel lai mu hi khamhnak timi khan kan van rel lai. Ready? 3 2 1 go. Hi khamhnak cu a hmasa bik ah Bawipa hrimhrim nih khan a thanh i a theimi hna nih khan a thanhmi cu a hmaan tiah an kan chimh. Cu pinah annih nih tehte an khaanmi kha a hmaan tinak ah Pathian nih hmelchunhnak le khuaruahharnak le a ṭhawnnak in tuahmi thil phunphun kha a tuah i Thiang Thlarau laksawng kha a duh ning in a phawt hna. Nan van fiang ko lo maw? Hebrew caṭialtu pa nih khamhnak thawngṭha kha Khrih nih a chim hmasa. Cu dih hnuah a pahnihnak a zultu hna nih khan a hmaan tiah tehte an khaan i cu tehte an khaanmi cu a si taktak ko ti fehternak hnga ding caah khuaruahharnak tuah khawhnak hmelchunhnak phunphun in Bawipa nih a dirkamh hna ti kha hi Hebrew caṭialtu pa nih a ṭialmi a si. Zeiruangah Hebrew caṭialtu pa nih cu kong caṭial? Hebrew cakuat cu zumhnak hlawt a timmi hna sinah ralrin peknak le thazaang peknak ṭialmi a si. Maw? Cucaah nan zumhnak hlaw sual ci dai ci Khrih kong an rak kan chimhmi kha a hmaanmi dawkaw si cu. Nan kaltak sual kaltak sual lai ci cu a hmaan timi tehte cu a zultu hna nih an rak chim lio ah khan hi thawngṭha hi a hmaan ko timi dirkamhnak hnga ding caah Thiang Thlarau nih ṭhawnnak le hmelchunhnak le khuaruahharnak phunphun hin dawkaw a rak dirkamh cang kha. Le hi khamhnak hi nan kaltak sual ahcun khamhnak dang um ti lo hi ti khi thazaang a pekmi hna le ralrin a pekmi hna si. Cu ruangah Hebrew dal ruk nan rel i khamh tlaunak i Hebrew dal ruk an lak tawnmi khi khamh tlaunak tinak nak hmanh in hi Khrih kong na hngalh cangmi na hlawt sual si si ahcun khamhnak lam dang Pathian nih a sermi um ti lo ti kha chim duhmi si. No. Jesuh Khrih vailam cung i kan tah cangmi pa tho ṭhan bawi kha na zumh lo ahcun na hlawt ahcun Bawipa nih khamhnak lam dang a ser ti lai lo. Khrih kha voi hinak rak ra ṭhan in vailam tah ing ṭhan ti lai lo. Cu ruangah hi na hlawt ahcun na caah cun ruahchannak um ti lo ti ka si ko. Bawipa nih amah le minung kar i remdaihnak hnga ding caah a fapa kha tuanbia a rak thlah i cu a fapa Khrih kong thawngṭha cu chim kan si kanmah zong kan rak zumh cang. Sihmanhsehlaw atu hremnak nan in ruangah cu nan zumhnak cu hlawt nan timh sual si ahcun cu nan zumhnak a hmaanmi nan zumhnak kha nan hlawt sual ahcun ruahchannak dang um ti lo. Pathian nih thil thar an serpiak ti hna lai lo. Cucaah hlaw sual lai cih, hlaw sual lai cih ti kha Hebrew caṭialtu pa nih thazaang a pekmi hna zong an si ti kha chim ka duh. Donghnak bik ah holh theih lo tiah kan ti hnga maw? Holh theih lo timi hi sullam pahnih pathum ah a chuak kho cu. Tahchunhnak ah kan Lai Bible ca hi oh, sorry kan Lai holh i holh theih lo timi khi holh theih lo timi hi mu hihi nan fian ning dak si ka thei lo. Tahchunhnak holh theih lo ka ti tikah khin ka fapa te ka fapa kum hnih thum te nih a ka chawnh len cu aw ten ka thei kho lo. A holh cu holh ve ko cu mak hi phun khi ma kan chim duhmi si asiloah Tuluk pa na pawng ah ṭhu he bia an ruah len a holh na thei lo la a holh ka thei kho lo na timi khi ma si no asiloah atu chan i an hmanmi an lei ecstasy ti an ti le mu ba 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 an timi holh theih lo phun khi ta chim duhmi si khakha sullam a nei khomi si. Cu nak cun Biakam Thar nih a hmanmi biafang tu cu tongue tiah ti mu. Tongue ti cu literally in kan leh si ahcun lei tinak a si ko. Sile holh tinak a si ko. Holh. Le cucu khuazei dah hmasa bik ah a lang? Lamkaltu ah. Mu. Le Bible chungah hin hi holh dang mu keimah duh ahcun holh dang tiah kan leh piak selaw ṭha chinchin hnga tiah ka ti. Hi holh dang holh theih lo tiah kan fian deuh caah hi holh dang holh theih lo timi hi Bible ca chungah hmun hnih lawnglawng ah lang. Lamkaltu ah lang, lamkaltu cun zeidah cang timi kha lang. Cu dih hnu ahcun Bible ca chungah zohchunh awk a tlak lo cemmi Korin Khrihfabu sinah lang. Mu Bawipa zanriah zong ai tak laklakmi, siasal sin an pekmi rawl zong ei lengmangmi, a pa nupi hna a sualpimi Khrihfabu, zohchunh awk a tlak lo cemmi Khrihfabu sinah a lang. Cuka lawnglawng ah lang. Paul nih cakuat 12 a ṭial cu. A ṭialmi sinah hin a sik cemmi hna Khrihfabu sin lawngah a langmi simi hi a dangdang ah lang lo. Cucaah holh hi holh dang holh theih lo timi ah hin Korin khua le bang ahcun negative lei holh negative lei deuh bak hin a lang. Lamkaltu tu a langmi si dah si timi kan zoh ta hmanh lai. Mah khi a Greek biafang le a lehnak ka van ratpi mi si mu. I a sullam cu glossa timi si le glossa timi cu language ti bak si ko, holh ti bak si ko. Holh tongue holh ti khi si. Kha lamkaltu ti cang. Lamkaltu ah Jesuh Khrih nih a rak kamh hna bantuk te khan Pentecost ni ah zumtu sile Pathian minung hna, Pathian a ṭihzahmi minung hna kha hmun tampi in an rak chuak i an rak i tong. Kha zei pawl dah an si kha? Lamkaltu dal hnihnak A cung i ka van rel a tang ta kha van rel hmasa ta mu zei pawl dah an si ti si ahcun khoika phun khoika nan rak hna Parthia, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Pontus, Asia, Phrygia, Pamphylia, Egypt, Libya, Cyrene, Cyrene khua pawngmi Libya maw ram 12 in a rami si. Ha number 12 si he. Ha zeidah cang zumtu hna an khawm an khawmh tikah cun chikkhat te ah khan van in aw pakhat a rung i a thawng cu thlitu fak piin a hrangmi thawng bantuk a si i an ṭhutnak inn kha a khat dih. Cun meizik he aa lomi leite an hung chuah kha an hmuh hna i cuka i a ummi hna an dihlak cungah khan lei cu pakhat cio ah an i fu. Annih cu Thiang Thlarau in an khat i Thlarau nih chim khawhnak a pek hna bantuk cio khan holh dang in an holh. Holh dang in an holh. Le khua dangdang atu kan chimmi ram 12 sio si le region 12 mu hmun 12 in Pentecost ni lawm dingah a rak rami an si. Kha hi nih hin zeidah a fianter si ahcun lamkaltu cauk hi biakam hlun si le phung hlun le phung thar mu biakam hlun le biakam thar Old Testament le New Testament a hon i thlennak mu transition period a si. Phundang chim ahcun tingsing chan le Min Aung Hlaing chan a hon i thlennak khi si ka ti lai cu kan van fiannak dingah sio si le Trump chan le Biden chan a van i thlennak zawn te khi si. Mu phung hlun nih Moses phungbia tang i rak kalmi chan kha le tho ṭhan Khrih nih Khrihfabu a ser i mu Pathian nih Jesuh Khrih nih a thisen in biakamnak a sermi biakamnak thar a sermi chan thar an kal. Zan zan i ka chim bantuk khan an lak i Thiang Thlarau a rak cawlcangmi kha atu ahcun kan chungah maw a um cang tiah ka timi kha mah kha biakam hlun le biakam thar kan i dan biknak a si. Biakam hlun ahcun Thiang Thlarau kha an lak lawngah a cawlcang. Biakam thar tu ahcun Thiang Thlarau kha kan chungah pek kan si. Le hi a mak ngaimi cu pakhatnak ah hi hika zawn hi ṭha tein tuak hmanh u. Miphun kip holh sorry holh phun kip a holhmi an si. Cu holh phun kip a holhmi cu hmunkhat an ra ṭi i holh dangdang an holh hna pinah an holhmi kha anmah le khua holh cio in an rak fian tiah ti. Phundang chim ahcun holh let an hau lo mu holh let an hau lo. Hi nih hin zeidah a langhter ti cun Genesis dal 11 nak ah zeidah cang? Genesis dal 11 nak ah vawleicung miphun vialte mibu vialte kha miphun phun khat lawng an rak si, holh phun phun khat lawng an rak hmang. Naubatin siazel nih chim a chimmi kha uar tuk mi cu Pathian kha inn lam va phanh an timh mu. Pathian kha inn lam va phanh an timh i anmah thangchuah an timh caah khan Bawipa nih zeitindah a ṭhen hna? Holh in a ṭhen hna si lo maw? Holh in a ṭhen hna i vawleicung khuazakip ah a ṭhek hna. Nabal tein lamkaltu ahcun kha Babel chiatserhnak kha lamkaltu ahcun kha chiatserhnak kha khirh ṭhan cang. Jesuh Khrih thawngin. Holh dang i a kan ṭhenṭhek dihmi kha holh dangdang cio kan holh ko na tein anmah le holh cio in an i thei ṭhan tiah a ti. Na man fiang ko lo ma? Cu tok Khrihfabu i muisam te si cu. Holh dangdang cio, hrinhnam dangdang cio simi kha hmunkhat te Bawipa nih a kan pumh ṭhan. Babel i a rak kan ṭhek dihmi miphun vialte kha Khrihfabu ah a kan khomh dih ṭhan hmunkhat te ah. Cucu zungzal Pathian sin kan phak te tik ding zong i kan hman dingmi khi si kha tahchun ah kan hal cang hna lai. Vancung khua kan phak tikah van thar le vawlei thar kan phak tikah khan zei holh dah kan hman te lai ti nan ruah? Van holh van holh cu zei ti nan ruah? Bible ca nih van holh a timi hi a si hnga ti nan ruah? Holh phunkhat lawng si hnga ti nan ruah? Ha ka van hal chinchin hna lai nan ruat bal maw? Adam le Pathian an rak i chawnhmi holh kha zei holh dah si hnga ti nan ruah? Mirang holh. Do you think was it English? No. What do you think, Bruce? What language do you think Adam and God spoke at the time? Taylor. Yeah, that's very good and honest question, and that's the right question. I don't know either. Ka thei ve lo, zei holh dah an rak hman ka thei lo. Mu Bible tiang ah cun holh phun khat lawng an hmang ka ti. Hebrew hna sangha ma thei ve hlah. Mu natin Hebrew cu maybe, maybe not mu. Ya. Russia pawl khan thi ngan tuk le Russia holh sako la ti an ti ve cun kan thei lo mu kan thei lo sihmanhsehlaw kan theihmi cu mei si holh phun tampi ah kan i ṭhek na belte Pentecost ni ah khan thlarau nih holh ai thei lomi kha i thei kho ding na kan ser vanram kan kai tik zong kei ka zumhmi cu ma si mu kanmah holh cio te kan hmang ko lai na tiin kan i thei dih te lai ti khi ka zumhmi si mu Lai pa nih Lai holh holh ko lai Tuluk pa nih Tuluk holh holh ve ko lai Tamil pa nih Tamil holh holh ve ko lai na belte thlarau nih fiannak kan pek lai caah khan Tuluk holh holh ko lai tiin Lai holh in ka theih lai atu ve ai khat pa ko cu Google Translate khan ai khat pa ko cu Culo mu ti Lai holh kan ti le khat le Spanish na kan leh piak cu ah mah bantuk khin khi khi maw si hnga pakhatnak ah maw mah kha ka zumh ngai mi si pahnihnak ah cun mah hi zong si khawh si ti an ti zei si hmanh ah hitin kan holh cang ko le maw tin kan holh cang ko le vawlei cung zongah a cheukhat ai zuam mi le a thiam ve mi cu holh phun hra phun hlei nga te hna holh kho ve cu aw nanmah kanmah cio zong holh phun hnih phun thum kan holh viar cu mu kawl holh ma kan thiam maw mirang holh maw cucun kanmah laimi chung hmanh ah holh tenge te kan um va si kho ti minung pakhat nih holh phun hnih phun li kan thiam a cawngmi lawng cun phun kua phun hra zong an thiam phun hlei nga phun 20 zong thiam in um le vancung ah cun tuak law caan ka nei lo ti um ti lo cu riantuan ka hau ti um ti lo cu mu ka thluak chia ti um ti lo cu kan tling cang lai cu kha tikah holh phun khi kan cawn dih lai kan thiam dih te ko men lai vawlei cung hmun ah tuak law kan fale te mino nih cun holh thiam an ol tuk cu aw kan van upat hnu tu holh kan harh cang kan lei rit cang le natin tuak la thih hnu i a tho ṭhan mi thawh ṭhannak pum cu a ṭhawng mi si lai ti cu mu ai dawh mi si lai tlinnak na khat cang lai caah khan usem pum usem zong hi a smart tuk mi ai cang ko cang la ṭhawng tuk mi ai cang cang la le holh Tuluk holh ti hna cu ni li nga thiam colh ko lai cu si lo si le vancung cu ni carel um ti lo cu zungzal sila le zeitim he tu awk dang hlei kan neih hnga le holh kuma cawn ah kan thiam dih ko lai cu te ko le holh na thiam tam deuh si le hawikom tam deuh ne le nak sa ko cu right that could be one of the theory theory pakhat sa kho ve ti bia mu or pathumnak cu a si kho Babel hlan i kan rak holhmi holh kha Babel hlan i kan holhmi holh kha kan holh ṭhan kho tiah timi zong um natin biathlam ka zoh hunu sia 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 zong kan chim pah te sia ti duhmi cu biathlam i vancung hmanthlak Johan nih a hmuhmi ah khin mu holh phun kip a ti khi aw na van fiang maw holh phun kip hrin kip tiah ti khi le khi hmanthlak nih a langhter ka pah komi cu holh phun kip he si rih ko lai natein hi Pentecost ni bantukin kan i theih dih lai maw asiloah kan i theih dih lo hmanh ah kan hei cawn ti lai kan va thiam dih ti lai dek kha pahnih kha si khawh si rawl ei tling cang rua le vai ah ti awk ṭha a tangmi cu biahalnak tu nan sin rak ṭial te ko law tampi ka zong khin ṭial ding chim ding natin vei kong ah hin le ka chim duh cu si lamkaltu pahnih i a langmi holh dang timi cu holh bak si ko holh a si theih khawhmi holh a si ti tu kha chim ka duhmi si kha mah bia kha si la bawipa sinah caan ka van pek lai bawipa tu nih van kan hruai lai.